verið velkomin. Ég vona að heyrist í mér eðlilega, annars má einhver láta mig vita. En verið hjartanlega velkomin hérna á úrslitaleik Keldudeildarinnar 2021. Eftir örfá mínútur er úrslit kvenna að fara að hefjast. Ég heiti Tómas Ingi Sjalton og ætla að vera með ykkur hérna allavega í fyrstu leikjunum og með mér er Harriet Kardú. Velkomin. Takk fyrir. Harriet, ertu spennt? Já, ég er mjög spennt. Það verður skemmtileg leikur. Já, þetta er spennandi leikur. Við erum að fara að horfa á Víking á móti KR. Víkingur er núverandi deildarmeistari frá því ár og Íslandsmeistari síðastlega 2 ára. KR lenti í öðru sæti og keppir því núna við Víking og freistast þess að sigra þær í þetta skiptið. Já, við erum í raun bara að bíða nokkra mínútur eftir að leikmenn koma inn á og við hefum leikinn. Svo sem ekkert meira að segja í bili. Bíðum aðeins. Já, nú styttist heldur betur leikinn. Það er verið að kalla leikmenn til. Eins og ég segi, við erum að fara að sjá viðureign KR og Víkings, kvennamein. Í liði Víkings eru Agnes Brynjarsdóttir, fyrrverandi Íslandsmeistari, tvöfaldur Íslandsmeistari afsakið, Nevena Tasets, núverandi Íslandsmeistari og Stella Karen Kristdóttir, fyrrum Íslandsmeistari einnig. Það verður að segjast eins og er að Víkingur er með ansi sterkt lið kvennamein. KR megin, þar erum við með Ársól Klöru Arnardóttir, Kristínu Ingibjörg Magnúsdóttir og Þóru Þórisdóttir. Ungt og spennandi lið hjá KR sem að mun veita að Víking harða samkeppni í dag, er ég alveg vissum. Harriet, þú nú keppt þessar leikmenn? Ekki satt? Já, algjörlega. Þetta er ansi stjörnuprýtt lið Víkinga. Já, getum algjörlega sagt það sko. Það verður spennandi að sjá hvort að stressið fer að segja til sín til það. Það hefur nú ekki gert það mikið hingað til, þær eru ekki vanir að tapa. Nei, alls ekki. En við erum bara núna að bíða eftir að leikmenn komi inn á. Við sjáum nú glitta í undirbúning hjá Ingimar Ingimarsinni. Hann er þekktur fyrir að láta fólk bíða aðeins, viðhalda spennunni. Dómari í dag er Ellert Kristján Georgsson og hún til aðstöður er Kristinn Karl Einhversson Jónsson. Já, Kristinn Karl Jónsson, nei, Karl Kristinn Jónsson. Herri, einhver að googla þetta.
sorry, Kristinn Karl Jónsson, ég á næstuð með það. Já, þú varst basically með það samt. Já, að vita, sonur hans að æfa hjá mér. Stúkan fyllast, hægt og rólega. Þetta áhorfendur leyfðir nú í dag. Já, Þrátt fyrir COVID-takmarkanir. Já, mér finnst það mjög mikilvægt, halda stemningunni. En eins og við sjáum, það er allir með 1 metr á milli, grímu og að sprita sig. Já. Ég var að fara að staðfest rétti þessu að þetta er að fara að detta í gang. En leikmenn eru að fara yfir loka taktík í búningsklefa og Ingi Ingimundsson er búinn að kalla það til. Þannig að við erum að fara að byrja þetta bara á næstu mínútinni, gerir ráð fyrir. Það er spennt að sjá hvernig liðin stilli upp. Hvort að Neon taki fyrsta leik eða annan. Ég glemdi þetta að minnast á hana Lóu Flórinsdóttir Singh í Víking, Já. sem er fyrrum káringur. Og síðast þegar leikurinn var haldinn hér, þá keppti einmitt Lóa á móti Víking í KR. Þannig að nú erum mætt í nýju liði og freistast að vinna Íslandsmeistaratitilinn í annað skipti. Hún var í liðinu líka í fyrra. Já. Já, afsakið þessa bið. Þetta glemdist víst finna leikskýrslu til. Það var hlutverk Jóhannesar Bjarka í gær, en hann var eitthvað seinn með að gera það. Svona, heyrist betur ykkur núna. Fengum nokkra kvartanir. En við vonum að það sé komið í lag.
En núna eru leikir að fara að hefjast. Leikmenn eru komnir rétt fyrir utan hérna og verða kallaðir inn leið að fá merki til. Núna er þetta að fara þetta í gang, sýnist mér. Já, núna heyrist vel að það sé að fara að byrja. Og nú viljum við bara leikmenn takk til að geta farið að horfa á borðtennis. Hér sé þér komin eitthvað efins hvar völlurinn er. Nú koma þær. Þarna labba þær inn. Við sjáum lið KR í sínum svörtu búningum og lið Víkings í rauðu. Veit ekki hvort það heyrist í Ingimari að vera kallað en hann er að kynna hérna leikmennina. Kristín Ingibjörg Magnúsdóttir og Þóra Þórisdóttir. Ég veit ekki hvort það heyrðist það kynnti inn Ársæl Klöru. Stella Karen Kristjánsdóttir og Nevena Tasic, Íslandsmeistarinn. Agnes Brynjarsdóttir og Lóa Flóresdóttir Singh. Og já, verður að kynna dómarinn líka, Eller Kristján Georgsson og Kristinn Karl Jónsson. Glæsilegt. Og þá koma liðin sér fyrir.
Já, núna fyrir að hefast. Ég vildi geta sagt hver fyrsti leikur er, ég bara veit það ekki. Um, ég veit ekki ennþá hver fyrsti leikur er, en það kemur í ljós. Dómari Helgi Jónsson, já, Ársæll er ekki búinn að skila skýrslunni, hann heldur þessu lindu. Þannig við bíðum spennt ásamt öllum öðrum. Kannski verðt að nefna þjálfaraliðina líka, þeir eru mættir. Þjálfari KR er Auðutina Albendóttir og þjálfari Víkings er Ársæll Aðalsteinsson. Bæði tvö frábæri þjálfarar. Nú skilar Ársæll skýrslunni til dómara og þá mun Ellert vonandi kalla upp hver fyrsti leikur er. Mér sýnist að vera Agnes Brynjarsdóttir og Þóra Þórisdóttir. Ég getur að ljúga því. Sér þú það rétt? Nei, en ég er frekar viss um að Agnes spilir fyrsta. Já, mér sýnist Agnes og Þóra báðar að gera sér til. Já, Þóra er að gera sér til núna. Ok, spennandi. Agnes Þóra, það er hann að spila nokkru sinnum hérna. Já. Spilaði mitt síðast bara fyrir nokkrum vikum í síðustu umferðinni í deildakeppninni. Þar hafði Agnes betur 3-1 ef ég mann rétt, en virkilega flottur leikur. Dómarinn mætti taka no practice skiltið af netinu, en þó það sé flott. Nú meðum búast við í þessum fyrsta leik Agnes Þóra báðar með gríðarlega fasta fórhund og fast spil. Já. En ég er ekkert viss um að kúlan muni ganga eitthvað svakalega oft allavega í byrjun. Þær vilja báða að klára og eru mjög góðar í að klára ansi fljótt. Já, það er satt. Það verður allavega skemmtilega leikur. Heldur betur, ég get lofað því. Já. Já, og við erum að spila, kannski fyrir þá sem ekki vita, við erum að spila eftir ólympíska kerfinu í þessari liðakeppni, sem þýðir það að leiknir eru tveir einliðaleikir, A á móti X og B á móti Y. Svo kemur tvíliðaleikur þar sem að þriðji leikmaðurinn kemur inn og spilar með öðrum hvorum sem spilaði fyrri einliðaleikin. Og ef að leikar eru ekki búnir þá, það er gefst upp í 3. Þá er spilað 2 einliðaleikir í viðbót. Þannig að það er fyrsta lið til að sigra 3 leiki sem fer með sigurhólmi. Og við sjáum hér leikmenn eru byrjað að slá inn. Þær hafa 2 mínútur til að hita upp. Dómari er vantilega að taka tíma. Og svo fer ballið bara að byrja. Þetta er langt frá því fyrir fyrsta sinn sem að Víkingur og KR mætast í úrslitum kvennamegin. Ég held... Ja, ég veit ekki töluna það, ég ætla ekki að þykja það, en ég held í fyrsta sinni mjög langan tíma í fyrra var það ekki KR Víkingur. Annars er það eiginlega alltaf KR Víkingur sem mætast í úrslitum hérna kvennamegin. Sögulega séð að minnsta kosti. En ég er einmitt með einn leikmann frá úrslitum í fyrra, Harriet Kardu. Já. Það var skemmtilegt. Já, þetta er mjög skemmtilegt mót. Þetta er eiginlega bara uppáhaldið mitt. Já. Þú lentir í því að fá nefinu, var það ekki? Jú. Það var smá eins og að hlaupa vegg. Já. Nefna frábær spilari, en mér sýnist það bara að byrja. Þannig að góða skemmt og gleðilega hátíð. KR með fyrsta stigið í þessari keppni.
Já, Þóra byrja betur hér, komið með 3-0 fórskot en þetta er nú bara rétt að byrja þannig að það er ekki mikið hægt að segja hingað til. Lágur ekki hjá Þóru, 2 net í fyrstu 3 tilraunum. Heldur þannig að Þóru Agnes misti ekki hérna aðeins svo langt og Þóra refsa fyrir það ef maður missir hún til fórhund. Já, þetta byrjar dálítið eins og við sögðum, kúlan kannski ekki ganga mikið en það er oft hann í byrjun leiks. Já, algjörlega. Og þær eru báðar með erfið lúp til að eiga við. Já. Það er strax farið að verða lengri stig, sko. Já, við höfum búist við því eftir sem líður á leikinn. Já. Fyrir áhugasama þá sést líka Aldís Rún Lárusdóttir er mætt þarna í hægra horninu á bekkinn. Og þetta hluta liðinu gleymdi að kynna hann inn áðan. Hún er ekki búin að keppa kannski mikið í ár en mikilvæg partur af þessu liði og gaman að sjá hana hér í dag. En Agnes er búin að snúa sig við allt í einu og er komin 8-5 yfir. Já, nú ertu komist í hans betur spil. Já. Vantar bara að loka höggið hjá þeim. Já, önnur brún hjá Agnesi. Já. Smá hefni inn í byrjun, en það er partur af þessu. Frábærlega gert þarna. Þetta sem Þóra getur og er áhættan við að senda í fórhund hjá henni. Já. Getur ekki svo fast og snemma á móti að gefa mér svo lítinn tíma, ótrúlega erfitt að spila á móti þessu. Já. Net. Frábær ekki að Þóra hana. Já, hálfend. Hallengi. Það eru erfiðar. Maður veit ekki hvort maður er að sækja eða ekki. 11-8 fyrsta lóta. Agnes tekur fyrstu og kemst í 1-0. Þetta var aldrei kaflaskipt lóta, getur við sagt. Já. Þóra byrjaði ágætlega, komst yfir. Svo byrjaði Agnes að hitta ansi vel og fekk kannski smá heppnu hana með brúnarboltunum en það var bara vel staðsett. Já. Ég held að Þóra verði í næsta lóta að koma aðeins ákveðnir inn kannski. Sem að Auður sé að segja henni það núna. Já. Mér fannst þetta aðeins svona bíða eftir að Agnes myndi sækja og ætlaði að kantara sem hún er vissulega mjög góð í. En það er líka áhættuleikur að bjóða þeirri hætti heima á móti Agnesi Brynjarsdóttur. Í deildinni þarf að vinna 3 lótur til að vinna 1 leik, ekki 4 eins og er í einlega leik á Íslandsmótinu. Og núna hafa þjálfarar 1 mínútu til að ræða við leikmenn sína, gefa hann nokkur ráð, hvetja áfram. Já, ég held að muni sjást mikill munur á þessari lótu. Akkurat. Þú þekkir það sem leikmaður að það tekur oft bara tíma að komast inn í leikinn. Læra uppgjafarnar, móttökurnar og fleira. En eftir því sem líður á alltaf þægilega að spila. Alltaf svolítið svona stíf í byrjun. Já.
Svo má nú ekki gleyma heldur að það, þegar maður er að keppa í úrslitum, stress getur nú alveg sagt til sín, sko. Já, algjörlega. Já, Þóra er ekki alveg búin að finna fórnin sína þegar hún er að byrja að sækja. Hann er búin að skjóta yfir hérna í nokkuð skipti en hún þarf að halda áfram, þetta mun dett inn og þar vinnur hún sér flest stig. Þetta á góða bolti. Já. Netið á beint tilbaka síðan. Óverandi. Já, vel gert í Agnes hana. Bíður eftir að fá færið og leið og hann driftar aðeins inn í fórnuna, þá ræðist hann á þetta. Já. Já, Þóra er smá vandræði að maður komist í spil. Getur verið erfitt með Agnesi. Hún refsar svo mikið ef að missa hann langt. Þetta er eins og mjög vel gert þarna. Það var mjög vel gert. Þetta er einmitt það sem hún þarf að reyna að gera. Ef Agnes ætlaði að byrja þetta fórhund allt borðið, þá þarf hann að fara út í fórhundu ytterlega. Já. Og hann mægi ekki bara nota fórhunduna hvar sem hann vill. Já. Þau þurfa að nota bakhund þá jaft. Og þar getur hún kannski reynt að finna einhverja veikleika. Eins og ég segi, ég held að staðsetningar eru lykil atriðið. Heldur Þegar betur. spilar á móti þessum báðum. Nákvæmlega. Það er alveg svipaðir spilarar að ákveðnu leyti. Já. Báðu með frábæra fórhund, nota hana mjög vel og vilja komin inn. Það er kannski svipið taktík sem báðu að verða að beita. Já. Agnes tekur aðralótuna líka, 11-4 í þetta sinn. Þóra komst aldrei almennilega inn í spil hana í þessu rilóti. Nei, ekki alveg. Hún fekk nokkuð færi en var ekki alveg að koma svo að borðið kannski. Skjóta rétt yfir henni með fórni, þarf að halda áfram, komin inn, koma svo að borðið. Já, algjörlega. Það er oft svona smáatriði sem skiptir öllu máli hérna og lítið sem getur munað á að vinna og tapa lóti. En ef hann kemst aðeins betur inn með fórhund, situr hann bara á borðið kannski örlítið oftar, bara rólari, þá held ég að hann geti alveg tekið næstu lóti. En Agnes lítur bara mjög vel út. Já, algjörlega. Gríðalegt öryggi hjá henni. Já, með staðsetningarna líka vera flottar, sko. Já. Líka bara að hreyfa sig, finnst mér. Hún er mjög dugleg að hreyfa sig. Nákvæmlega. Hún er rosa snögg. Já. Og snögg líka að spotta hvenær hún getur komist inn með fórhundina og þá snýr hún sér og klára vel. Já. Og eins og segir, staðsetningarna er mjög góðar. Þær hafa nú spilað á móti hver annari margoft og þekkja það þetta vel. Já. Og vita alla styrkleika og veikleika hjá hver annari. En staðan er þó 2-0 í lótum. Þóra byrjar með ekki núna. En þetta er langt frá því að vera búið. Nóg eftir þessum leik. Já, þetta er hárrétt við Þóru. Þarf að koma fórn inn og fara í bakund hjá henni held ég. Já. Kannski með fyrsta bolta. Já. Já, óþölum á þarna. Það eru báðar búin að gera þetta núna í leiknum. Þessum allavega. Já.
skjóta út af með fórundinni. Já, er erfitt að byrja svona leik, úrslitaleik og vera fyrsti leikur. Já, mjög erfitt. Já, þetta er vel gert hjá Þórum. Það er líka verið þolum að bíða. Agnes er ótrúlega sterk og vill fara yfir svona spil. Þar er hún best. Spurning hvort hún geta hægt aðeins á henni með að skera nokkur sinnum, bíða eftir að hún fá þetta færi og komast inn svoleiðis. Já, þolinmæði skiptir miklu máli. Já, nú eru Agnes sem er aðeins að skjóta yfir hérna. Þóra leiðir 5-2. Miklu betra hérna núna. Vel gert. Já, þess að nú eru Agnes sem er að fara út fórhundu Þóru. Akkurat sama. Vill ekki leiðinni að koma fórhundin þægilega á miðju borðsins eða í bakhund. Rétt hugsað. Það fyrir sama aftur þannig. Byrjar að fara út í fórhund og býr það til pláss út í bakhundinni þar sem hann ætlar að sækja næst. Sex, allt í aft núna. Nú er ég viss að auðvitað þjálfari KR byrjuði að hugsa timeout. Já. Agnes búinn að taka núna 3 stig held ég. En ég veit hvernig það er á sem þjálfari. Maður vill bara gefa leikmönnum smá tíma. Hárið þannig, frábærlega gert. Virkilega vel spilað og þarna kom fórhundin heldur betur inn. Níu sjö Agnesi, hún spila virkilega vel hérna. Erfitt að eiga að vinna í þessum ham. Flott spil þetta. Við sjáum Agnes er aðeins aggressív með bakhundinni. Og hún er núna alltaf að ná henni þar. Já. Og Agnes tekur fyrsta leik. 3-0. Flottur leikur hjá Agnesi. Já, algjörlega, mjög vel spilað. Leit mjög vel út. Já. Bara rosa snögg, örugg og rosa klóku spilari líka. Hún veit hvernig á að komast inn í spil og hvart á að setja kúluna. Hún megi þekkja nú að reynslið vera með hann æfingar nokkuð sinnum. Hún er rosa snögg að pikka upp hluti. Já, mjög. Nýta sér leik og það er eitt af því sem gerir hana að þessum frábæra spilara. Já. En staðan er þá 1-0 fyrir Víking. Eins og ég segi það þarf að vinna 3 leiki til að vinna allt saman. Og við sjáum næstu leikmenn eru strax byrja að gefa sér klárar. Það er Neðuna Tasits hjá Víking og Ársól Klara Arndóttir, KR. Já, leikmenn eru mættir að borðinu. Þetta er rennið vel núna. Veit ég hvort þessi leikmenn hafa spilað mikið aður? Bótt þetta einhvern tímann?
en ekki oft. Mm. En við verðum nú að segja að Neona telst líklari fyrir leik. Já. Núverandi Íslandsmeistari og Neona frá Serbíu uppalega. Búin að vera hérna í Íslandi í 3 ár og ég held að hún hafi aldrei tapað leik kvennamegin í þessi 3 ár síðan hún kom. Nei, ég held ekki sko. Frábær leikmaður og frábær íþróttamaður. En einhvern tímann nú allt fyrst, eins og einhver sagði. Það væri alveg gaman ef Ársól myndi taka hana og henda okkur í 1-1 og svona. Já. En hún á verðustu verkefni framöndan. Þú varst í þessari stöðu fyrir ári. Hvað gerist í þeim leik? Manstu eitthvað eftir því? Ég man takmarka eftir leiknum. Já. Ég meina, eins og ég segi, þú veist, það er svolítið erfitt að komast inn og svona, en ég meina, ef maður nær, það er bara svolítið að koma opninum á borðið og svona, því að ef þú ert bara að pota eða að blokka borðið, þá, þú veist, þá á hún alltaf bara eftir að klára. Nákvæmlega. Mér finnst svolítið mikilvægt að koma sér inn sem fyrst, en samt alveg örugglega. Það þarf að vera svolítið öruggt. Nákvæmlega, það er erfitt að spila þannig, eins og segir, maður má ekki bara setja lélegan bolt á borðið, þá mun hún refsa fyrir það að klára stíð. Já. Og á sama tíma má maður ekki heldur slá sig út og vera að gefa henni frí stig, því hún mun vinna nóg mörg sjálf. Já. Þannig maður þarf að koma góðum bolta inn í byrjun og hitt úr öllum sínum færum til að eiga möguleika. Já. Þá sýnist mér leikmann bara að vera klárir og það er Ársól sem byrjar með uppgjöf. Það er 0-0 og góða skemmtun. Það segðum akkurat þessum talum. Ársól er að reyna að koma inn kröftulega því hún veit hún þarf að taka smá sjansa. Já. En þetta er einmitt á hættan við að gefa stig hérna strax og hann vil ekki vera að lenda í því á móti Neonu. Nei, alls ekki. Góða bolti. Mjög góður. Þetta getur hún. Já. Og hún er ekkert að grínast hér, komin 6-0 yfir. Hún má eiga það á Neuna sem ég er ánægð með. Hún mætir alla leiki til að vinna. Já. Hún er ekkert að slaka á eða geta henni sig eða eitthvað svona. Hún bara keppnismaður, elskar að sigra. Já. Það er mjög góða kostur. Frábærlega gert. Þetta er einmitt það sem við erum að tala um. Að gefa háan, það bara virkar ekki. Akkurat, en leið að maður gefur þessi færi, þá klárar hann bara stíði. Já. Já, mér finnst hún einmitt vera mjög góð í móttökum líka. Já. Svo reynslu mikil. Hún veit akkurat hvað hann að gera til að koma sínu spil inn. Já. Það reyndum bakadróknin, maður sér það reyndar ekki oft í hann. Nei, sér það reyndar ekki. Hún býður oft eftir að bara geta mótið fórnuna. Og Neona tekur fyrstu lótu 11-1. Þetta var bara einstæðan allan tíman. Já. En eins og vorum að segja fyrir, þetta var kannski svona við að búast þegar hún mætir svona ákveðin til leiks og langar að vinna, þá eru fáir sem geta stöða hana. Bæði kalla og kvenna megin. Já. Já. Hún hefur þetta unnið nokkur kallamót líka í efstaflokki, meistaraflokki. Frábær spilar hún Neona.
En staðan er þá 1-0 Neðunni vil. Við þurfum að sjá Ársól reyna að koma aðeins betri inn fyrst mér. Já. Hún byrjaði, ætlaði að koma á stertinn, hún var ekki að Mhm. hitta, hún slakaði eiginlega full mikið á og leiði Neðunni bara svona stjórnaferðinni. Já, mér svolítið ef að hún hefði haldið áfram að opna og reyna að koma inn þá hefði það komið sko. Því minnst oft alveg fyrst þegar maður reynir að koma inn og opna að þú klúðrir mjög oft og það er eðlilegt en að hætta náttúrulega gengur síðan ekki því þú verður að halda áfram. Nákvæmlega, maður verður að taka smá sjansa og bara býja eftir þetta dett inn. Mhm. En þetta landröður er búið, það er bara 1-0, þannig að við býðum bara spennt eftir að sjá hvað þjálfarar segja við Ársól gerir næstu lótu. En ég vissum að þessi svipa og við vorum að tala um, komið sér betur inn, reyna staðisningar, maður þarf að passa sér á fórnunni. Já. Þegar hún fær færi þar, þá er stíð oft bara búið. Já, algjörlega, já. Þannig að kannski reyna að koma undir bakhönd og eins og við talum áðan og við sjáum hjá Agnesi og Þóru áðan kannski fara utan út í fórhund einn og finna síðan bakhöndin eftir það og þá er kannski möguleiki á að ná nokkrum stíðum. Já. En nú eru leikmenn klárir, önnur lóta hefst og það er Nefana sem byrjum ekki núna. Já, rétt þarna kom fórnin, en þetta verður að fara á borði. Já. Annars er þetta gefið stig. Já, ég segi svona fyrstu 3 verða oftast að koma á borðið og síðan er komið út í spil og hún Nefna svo góði að fara aftur á borðinu og vera svolítið aftarlega. Akkurat. Já, rétt þarna. Hann fann hún í hotnum bakhönd, síðan utalega og þá opnast færið hana. Strax betra frá Ársóli hérna. Já, minnst það báðar stiga aftur frá borðinu. Ég er ánægð með það. Fara smá aftur og býða eftir kúlun svolítið. Nákvæmlega. Þetta er ég þeirra leikstil hjá báðum. Komið sér aðeins á borðinu. Ársól finnst fínt að koma sér frá og taka hana seint. En það er hættulegt hérna á móti Nefunu. Já. Hún er svo rosalega aggressív. Já. Sækir þetta fast. Já, þessar fórhundir verða að fara að komast á borðið. Hún er með kröftu á fórhund og þegar hún hittir er gríðarlega erfitt að eiga við þetta. Já. En hún verður að setja aðeins fleiri á borðið. Þetta virkar. Þetta er flott stig. Já, vel gert henni hérna. Já, klára þetta svona. Þannig að við svona akkur hvert bolti voru að koma. Hún setti sig bara í stuðu og klára þetta með fórhund. 10-3 hérna. Og 11-3. Önnur góð lóta hjá Nefunni. Já. Það er erfitt að sjá hvað Ársól getur gert til að sér hana. Já. En mér fannst samt, ég held að augljóst að þjálfarar hafa kannski bent henni á að fara meira út í bakhönd sem mér fannst að gera. En það vantar þetta loka högg hjá henni og geta klára stíð. Því Nefna er gríðarlega sterk í að bara halda henni á borðinu og getur tekið við hverjum sem er og setja hann bara tilbaka. Þannig að vantar hann einn aukabolt allavega í Ársól þegar hann er komið færið að ná að klára annarkvort að hotnið í bakhönd eða utalega fórum þessu tölum Já. Teygja hans á henni.
leikmenn ræða hér við þjálfara sína. Biðjum ráð. Neon verðist ekki þurfa á mörgum ráðum að halda. En nú fyrir þriðja lót að byrja og ég ætla að segja strax betra í Ársæl í þessu síðustu. Komst aðeins betur inn og staðsendingarnar voru miklu betri. En það vantar hann að loka bolta. Sjáum hvort hann getur fundið hann hérna í þetta skiptið. Smá innbyggleysi hérna nefnum. Klúri móttaka og klúri uppgjöf, hún verður ekki annað með þetta. Já, hann byrjaði að forða aðeins að koma. Já. Þetta er sem hún þarf að gera. Kom fyrst á borðið, fá færið og reyna að klára sér á hotnin. Held að sé hennar besti möguleiki á móti nefnum. Góð staðsending hana. 3-3, allt jafnt núna. Pínu hefnana með henni. Strauknindi. Sex 3 fyrir nefninu hér. Þetta er góð opnun. Frábært, já. Hún er nefnilega með góða bakgrunnsdróknum, hún bara Já. notar hana mjög sjaldan. Já, Veit sér ekki hann alveg- mjög sjaldan sko. Kannski bara þegar hún veit að fórhundar er betri og vill frekar gera það. Já, Hann að jinxa hérna samt. Klúðrið á honum. Já, þetta er eitthvað sem Ársæl getur mögulega gert líka. Haldið henni bara í bakhund og Mhm. vonaði besta. Þegar eins og við segjum, hún er eitthvað óörugg við að opna með bakhund. Já, Það er oft meira svona huglegt hjá leikmennum. Meira bakhundum, reyndar ekki að þér, nei, en hjá öllum öðrum. Svona frekar þar, vilja koma fórnir frekar inn. Meira öryggi. Þetta verður hins vegar að passa að ekki fara til fórn þarna með svona boltum. já, Það verður að bjóða nefnum stíð þá. Já, við sjáum, Ársæl er núna bara að skera og vonast til að halda henni aðeins hérna. Halda færinum í lágmarki. já, En Nefna er þolinmóð og veit alveg hvenær hún er að bíða. Og þarna var hann reyndar óþolinmóð og beið ekki alveg nú lengi. En það er oft þannig þegar maður vill klára leikinn. 10-6 Nefni vil. Frábælega gert. já, Og Nefna sigrar hér 3-0. Þriðalótan lang skást til Ársæl kannski. já, Kom algjörlega. kúlinu meira á borðið Já. og var að halda henni Lári út í bakhund. Mm. Hún er besta. En það er bara rosa erfitt að treysta á Nefna að minna klúra eitthvað. Já, Hún er svo ótrúlega örugg. En Víkingur leiði þá 2-0 í þessari úrslitaviðurinn og er komið ansi nálægt titlinum. En næst er það tvílaleikur og hér höfum við nefnilega séð KR taka Víking oftar en einu sinni
Þannig að vonandi fáum við aðeins meiri spennandi leik. Og ef að ég sé það rétt, þá sýnist mér Agnes Brynjarsdóttir og Lóa Flórinsdóttir Singh spila fyrir Víking og Kristín Ingibjörg Mannsdóttir og Ársól Klara spila fyrir KR. Þær hafa nokkra mínútur á milli leikja. Við sjáum að leikmennir aðeins eitt upp hérna. Þannig að við skulum gefa þeim 2 mín áður en við höldum áfram. Já, þá eru Víkingstelpur búin að koma sér fyrir og senda skýr skilaboð. Býðum aðeins eftir KR-ingunum. Ársól var að spila, þannig að hún vil kannski taka sér nokkra mínútur inn á milli. En já, Lóa spilar. Ég ætla að segja að það kemur með smávart. Ég held að Stella myndi spila, það er oftast búin að spila þannig. Já. En skellur sjálf. Hver er að spila KR megin? Það verður Ársól spila tvílega með Kristínu. Já, ok. Og þær hafa nefnilega tekið Víkingstelpunar. Ég veit ekki nákvæmlega hvað svo oft, en oftar en einu sinni, kannski oftar en 2 svar. En já, Lóa og Agnes ætla þá bara að slá inn aðeins. Ég myndi gera slikt það sama. Eins og ég sagði, Lóa var hérna fyrir 2 árum. Hún spilaði þá með KR á móti Víking. Keppti einmitt við Agnesi í einlega. En er núna komin yfir í Víkingsfötun og hérna Víkingsliði. Og spila núna gegn sínu gömlu félögum í KR. Nú eru KR-stelpurnar að gera sér til líka og ætla að mæta henni á völlinn. Já, þetta verður ansi erfitt fyrir KR núna að snúa sig við. Spila núna tvíleik, það verður þetta að vinna hann. Svo er næst Nefna á inni síðan næsta innlegaleik ef þarf. Og myndi þá keppa við Kristínu. En KR þarf alltaf að ymsa þessum leik, byrja á því að vinna tvílega, byrja að snúa sig við. En Víkingur finnur lyktina til hennu núna. Orðið ansi nálægt því. Það er rétt. Nú ert þú þetta, fyrrum Íslandsmeistari í tvílega. Já. Hvað myndir segja að vera mikilvægast í tvílega leik? Ég veit ekki, mér finnst sko mjög mikilvægt að hreyfa sig og vinna svolítið saman. Eins og ég var náttúrulega alltaf með Sól og við vorum mjög góðir í að tala saman alltaf og vera svolítið
að því náttúrulega ef að ég vil kannski ekki fá langan undirsnúning þá segi ég það, mér finnst það mjög mikilvægt að tala svolítið saman. Mér finnst það eiginlega bara mest mikilvægt og koma allir mjög mikið á borðið. Af því að þú getur náttúrulega ekkert unnið stignum að komir honum allavega þrjusum á borðið, kannski. Akkurat, rétt sem þú segir, þetta er þetta frábæðu einlega hér í að maður er alltaf að setja upp annan með sér en ekki sjálfan sig, ef það meikar sens. Stilla upp fyrir boltanum, þannig að þeir skiptast á að slá og þá getur maður dálítið svona, ef maður þekkir sinn samherja vel, veit maður kannski hvort hann vil fá mikinn undirsnúning, mikinn yfir, hliðar og hvernig uppgjör og þessi samvinna mun skipta miklu máli. Já. Og þar nefnilega eru KR-stelpunar góðar, þær eru að spila svo oft saman. Kristín og Ársól þekki hver aðra mjög vel. Agnes og Lóa kannski spila minna saman. Þannig ég held að það verður bara spennandi leikur. Já, ég hlakka til að sjá. Frábærlega gert. KR byrjar þetta mjög vel. Þetta er einmitt málið þarna. Ársól situr upp Kristínu, veit kannski að hann vill þarna nóspinn. Já. Þá fór Kristín aðeins herri bolt út í fórhundina og getur komist inn. Já, þær eru mjög góðar saman í tvíla. Og eitt sem að þú þekkir líka vel, þær eru ein örvend og ein réttend. Já. Þú ert örvend líka. Þetta getur hjálpað mjög mikið í tvílalegg. Já. Getur þá báðar auðvitað að hreyfa sig frá borðinu og og hafa kannski aðeins auka tíma. Já. Vel gert þarna. Já. Frábærlega staðsett. Mikilvægt í þessum tvílaleikjum að staðast hann vel. Maður ætla að reyna að senda á þann sem hafa ekki að slá. Já. Og líka bara að koma allar borðið alltaf örugglega. Það er langmikilvægast, ég sammála því. Já. Það er aðeins öðruvísi en einlega. Einlega þarf maður kannski að sækja strax eftir uppgjöf eða móttöku. Já. En hérna ekki alveg mikilvægt, það er eiginlega mikilvægt að koma á borðið það því að leikmennir þurfa þetta að færa sig frá borðinu oft tilbaka. Það er oft voðalega erfitt að láta kúluna ganga oft í tvílaleik. Já, það er líka erfitt að hugsa ekki bara sjálfan sig, finnst mér. Nákvæmlega. Þú hugsa hinn líka, klassik á hann eða náttúrulega þú þarf líka bara að færa þig. Ekki alveg, þannig að þú þarf að hugsa tvo. Ja, 4-4, þetta er búið að vera svona fram tilbaka hérna. Bæði liða að finna fyrir gröru og hann að reyna að koma kúlinn í spil. Vel gert þannig að Víkingstelpunum. Flott þetta. Já. Það var mjög góður að koma sér inn í þessum leik. Heldur betur. Já. Þetta snýst bara að setja kúluna á borðið og sérstaklega tvíleikar sem rættum En leikmenn, það er oft erfitt að fatta að maður hefur aðeins meiri tíma maður heldur í tvíla. Maður er svo mikið að segja, að hreyfa sig og rekast ekki hinn og koma sér frá og allt þetta. Já. Maður þarf að ná að slaka hérna á milli og ná góðum höggum líka. Það er líka bara spurningu að móttökurnar hendi kannski sumum betur og þess náttúrulega því þú þarf alltaf að skipta í hverju lotu og svona það er líka bara andlega erfitt að þurfa að taka á móti hjá hinum þegar maður vill kannski taka á móti hjá hinni. Já, nákvæmlega. Skiptir þess að það er milli lotna móti hvorum leikmönnum maður tekur á móti, bæði í uppgjöfum og auðvitað spilinu. Já, það þarf líka náttúrulega að breyta uppgjöfum
því þú náttúrulega gengur ekkert að gera sömu uppgjá á alla. Það er að skipta. Nákvæmlega. Frábælega gert þarna hjá Lóu. Já, Já, Víkingur aðeins að sigla fram í hérna undir lokin, spila virkilega vel síðan stig. Já. Og komast vel inn. Og Víkingur tekur fyrstu lóti. 11-8. Frekar jöfn lótað fram hana, já, en Víkingur tók þetta síðan undir lokin. þetta er flott lóta. Já, ég er sammála. Mér finnst þetta góð lóta. Og bæði lið voru alveg að koma sér inn. Mér finnst oft sko í fyrstu lótin í tvílega þar sem að er svolítið góð lóta. Fyrsta. Nákvæmlega. Því minnst oftast í einlega finnst mér fyrst að vera svolítið lélega og allir að koma sér inn og svona. En mér finnst það finnst maður oft koma svolítið sterkur inn í fyrstu. Nákvæmlega. Þetta er eins og við segja, fókusn er kannski annar. Maður er ekki jafn mikið hugsa að maður verði að koma inn föstum höggum strax. Já. Maður þarf frekar bara að koma á borðið og Já. þá byrjar spilið svo miklu fljótar. Og Já. það er skemmtilega að spila þannig og horfa. Virkilega að spila. En núna sem sagt, eins og segja, núna snýst þetta við. Þannig að núna í þessari lóti var til dæmis Ársól að gefa á Lóu og Kristín var að gefa á Agnesi. En núna snýst það og Ársól gefur upp á Agnesi og Kristín á Lóu og síðan öfugt þetta. Og það er oft í tvílega að maður sér fyrsta lóta kannski fer stórt fyrir einhverjum, 11-3 og svo þegar snýst við getur það komið akkurat öfugt og maður getur, ég hef oft lendið að vinna bara stórt fyrsta lóti 11-4, svo þurfum maður að taka á móti einhverjum nýjum og þá er bara 11-1 fyrir hinnum skilur. Þannig að það er spurning hvort þetta snýst við núna eða hvort það snýst við hinandan líka, maður þetta veit ekki. Já. Það er líka alltaf pirrandi þegar maður rétt tapar og svo snýst það og þá tapar maður verra. Já, það er ekkert verra. Já. En nú er það Lóa sem gefur Ársól. Sáum þannig að þessi Lóa, hún vissi, það er bara nóg að setja á borðið henni í bakvönd. Þegar maður kominn það langt, Ársól þurfti að fara langa vegland. Já. Að þetta er allt öðruvísi sport í tvílega heldur en einlega. Já, smá ótalum með þannig Kristínu. Þarf að taka sér rólega, koma sér spil. Góð. Það er komið að taka. Getið fylgst með að því tvílega það verður ekki við ykkur á ská. Fórundahelming í fórundahelming. En fylgist með því, til dæmis Agnes er mjög góð í, ég vona ég sé ekki jinx núna, er hann að gefa upp alltaf nálægt miðlunni eða fjær, færa hann þar til. En því að fer eftir hvort maður er að taka á móti með bakhönd eins og Kristín ekki núna, eða fórundinni. Þarna til dæmis, þarna gefur nálægt miðlunni, að því Kristín er að taka á móti með bakhönd, þá kemstu miklu betur inn. Ef hún var hann þetta fórund, þá þarf maður að teygja það svona inn á miðjuna og það verður oft rosa góða bolti. Já. Og klóki leikmenn færa oft uppgjörinn til hérna. Vel gert þennan Kristínu, fyrir alveg utalega og Lóa tökur nú að snemma. Já, mér fannst hitt henta öllum betur hinlótan sko. Hitt setupið þar að segja. Já. Allir svolítið óryggir í þessari. Nákvæmlega. Þetta er eins og að byrja bara nýjan leik. Já. Það er að vennast þessu líka. Já. En ég er sammála, það gekk aðeins betur í fyrirlótunni að hann komast inn. Já. Vel gert þannig að Víkingum og það er jaft 5-5. Vel gert þannig. Þannig veit. Kristín að taka hana í bakhönd. Já. Stutt að taka, getur tekið hann rosa snemma, flatt. Já. Erfitt að taka múl sig og óþólandi að taka múl sig bara. Óþólandi.
Já, Ársóla gerir vel í vikjunum fyrst mér núna á móti Agnesi. Hún er fremmi utalega og að þjónu örvend, þá nær hún að fara hana útavelega Já. og þessi svona stuttu utalega. Gríðarlega óþægilega boltar að ná. Maður er til að segja hjá Agnes núna og því Kristín að taka maður bakgrund langa ekki djúpt eða utalega, reyna að teygja hans á henni. Eða beintinn á miðin hana, það er aldrei þægilegt að taka maður bakgrund henni. Frábær staðsending. Og nú er það Káringin sem taka öll stigin, það er 9-5. Þetta virðist vera að henta þeim örlítið betur núna. Já. Flóðu ekki. Lóa taka hann ofsnemma enn og aftur, hún þarf að bíða aðeins lengur. Eins og þarna, hárrétt, en duði til, Káar tók þessa, 11-5. Þetta er akkurat eins og sögðum, þetta er oft svona, maður vinnur fyrst lótu, snýst við og þá er það hitt liðið sem einhvern veginn tekur völdin. Og þá er 1-1, Káar með sinna fyrstu lótu í dag. Já. Það var mjög þetta svolítið skemmtilega leikur, eða hjá allavega Káar fannst mér þau bara spila, eða þær allavega spila bara mjög vel. Já, mjög skynsamt og góða staðsendingar í uppgjöfum og móttökum. Já. Og Vingar einhvern veginn komist aldrei inn í þessa lótu, þannig við. Nei. Og þetta er sem Káar verður alltaf að gera. Já. Það er hættulegt þú ert að kjátt móti Agnes og Lóu báðar mjög fastar. Að ef það fá færið þá geta það klárað. En maður þarf að reyna að koma alltaf óvart, hafa þessa lágu, hálflöngu bolta, erfiða og síðan nýta færið. Og þarna eru Ársól og Kristín frábær par. Þegar Ársól getur staðstand gríðarlega vel og sett hana á borðið og Kristín getur komið inn og klára stíðin. Já, mér finnst það mjög skemmtilegt par. Já, mér finnst líka uppgjafir skipta miklu máli og móttökur í tvíliða. Nákvæmlega. Þeir eru náttúrulega með báðar, allavega í þessum leik svo í mjög góðar uppgjafir, sterkar. Já, heldur betur. Og það eru nú með góða þjálfara með sér á bekknum, Auðutinni og Aldísi Rún sem hafa orðið Íslandsmeistari í tvíliðaleikjum saman. Þannig að þær geta gefið þeim góð ráð hér. Einhver löng mínúta núna á milli þessara lótna. Já. Nú skiptist þetta aftur. Nú fer þetta tilbaka eins og í fyrsta lótu. Þá er spurning hvort að Vingur verði aftur sterkari í þessu lótu eða hvort að Káar sé búið að læra af mistökunum. Væri til dæmis gríðarlega sterkt fyrir Káar að vinna þessa. Já. Og vita að geta unni báðum megin, skilur. Já. Það er svona gott upp á huglæga þáttinn líka. Dýrspaug hana. Já, flott spil hana. Þarna gerir Lóa virkilega vel. Beygða aðeins lengur, leiði kúlinn að falla. Þannig að það sækja með fórn. Þetta þannig að gera oft. Hún taka nú að snemma hana á hann. Já, Víkingur byrjar heldur betur sterkt hérna, 4-0. Já. Gleymd að nefna að Agnes eru þetta núverandi Íslandsmeistari í tvíliðaleik. Já. Með nefinu. Með nefinu. Já. Vel gert. Þarna og takkanir svo óþægilegir. Þessi fljótandi bolti þarna. Já. Erfitt að senda bæði. Já.
það er sérstaklega fyrst mér alltaf að þetta að opna við langt svona pot sko. Nákvæmlega, Það það er svo rosa skrítið flott. snúningur á honum. Já, Já, vingulegir hér 6-2. Byrja þetta aðeins betur. Góð ekki þessar. Þetta verður hann að gera að þjónu örfund þarna getur komið og látið hann vera svona hálflangan, falla alveg við endurlínuna og þar veit Lóa ekki alveg hvað hann á að gera. Það er þessi hálfleikur, maður veit ekki hvort maður að sækja eða hvort maður að skera og þá verður þetta eins og þarna, svona mitt á milli og það er aldrei gott. Já, Káar komið tilbaka, setja allt á borðið núna. Net. Vel gert að Kristinn hana. já, Og Káar búin að jafna þetta, 6-6. Ok, þetta var næstu. Hjæltum undir smassan þarna, Já, en mitt. kom okkur öllum á vart, sendast við þann og Neti hjálpaði. Já, Já, það er rétt yfir þarna. En svona verður maður alveg að taka á móti sér. Bíða aðeins já, og reyna að sækja hann soft. þetta er einmitt jaft og þetta var í annað fyrstu lótinu. Munum það að byrjaði rosa jaft og svo tók Vingur bara fram úr alveg í lokin. Já, Spurning hvort það ætla að gera það líka hér. Sjáum einmitt það sem þú veist alveg rétt. Gefa merkin hana fyrir uppgjafir, Já. frábærlega. Gefa merki og þetta eru merki um að sína hvernig snúning þið ætla að senda. Og oft tala leikmennir saman að senda nokkur skilabóð svona fram og tilbaka. Já, Og þá veit samir þeirra hvers konar snúningur getur komið. já, mér finnst það rosalega mikilvægt. Új, Þetta er mjög flott frábært. spil. Frábærlega gert hana. Og þarna sáum við einmitt styrkleika líka við að hafa einn örvendan og einn rétt. Já. Báða getur komið fórn inn og aðeins sneggri að koma sér á borðinu. Já, 9-8. Já, Lóa fylgdi sér hana. Ef maður tegur kúlinn svo snemma og stjórnum maður ekkert snúninum og hún skýst bara eitthvert. Hann fær hindald að ráða. já, Új, frábærlega gert. það er Þetta er frábærlega vel gert til Lóu. Já, Kristín var búin að lesa þennan í gærkvöldi fyrir svefnum já. og var mætt með spanana fyrir. Mjög vel gert hjá henni. 10-9 Káar geti stólið þess að lótið hérna og væri gríðarlega sterkt. Rétt fram hjá 10-10, þetta er allt hnífjaft. Já, spennandi. Flott þetta. Frábær staðsning, beint í vasan. Þetta er nú stressandi staða, sko. Nákvæmlega. 11-10. Hérna skiptir öllu máli hvert maður staðistur fyrsta boltan. Já. Agnes elskar þessa bolta. Já. Þetta er náttúrulega umulegt að lenda í þessu. Já, þetta er alltaf leiðilegt. Mm. Leiðilegt líka en hérna, en svona er þetta. Já. Já, Lóa smá órygg með móttökurnar. Já, það er einmitt svona sem að geti klúðrast í þessari stöðu. Klára móttökur er náttúrulega umlegt og uppgjafi náttúrulega líka. Nákvæmlega. Og Káar tekur þetta 13-11. Já, Vel gert. Og þetta er gríðarlega sterkt fyrir þær upp á leikinn. Búin að vinna með báðum skiptingurum hérna. Og leiða hér 2-1. Og verða nú að teljast bara ansi líklega núna í tvílalinu. Já, það er mjög vel spilað í þeim. Já, þær eru að breyta mikið til uppgjöfum og við sjáum vingstelpun er í vandræðum með að komast inn. Já. Breyta til lengd og hraða og snúning og svo framvegis. Og eru líka að gera vel í spilinu fyrst mér, Já. staðsendingum. Já. Teygja á þeim og þegar það sækja, þá eru að sækja mikið í vasan. Já.
og það er akkur staðar sem er erfitt að taka á móti þeim, bæði með fórhund eða bakhund, mitt á milli, og ég kalla eftir fleiri svona stíðum. Já, mér finnst líka flott, mér finnst að gera það vel í KR að hérna þegar að annarkvort Lóa eða Agnes hann að opna að koma inn, þá er þeim góðari að taka næsta, koma næsta á borðið, ekki bara að fara að smassa eitthvað út í loftið. Einmitt, og hérna sérstaklega í tíluleik, þá er oft bara nóg að blokka. Já, Það því hinn er kannski ekkit endilega tilbúin. Nei, nákvæmlega, þetta er öðru sér einlega, þá getur maður svona staðið bara við borðið allan tíman Já. og þá þarf maður kannski að sækja mér á móti, en hérna, af því að leikmenn þurfa að færa sig, Já, þá er oft bara nóg að setja spaðan fyrir og Já. senda tilbaka. En þetta er alls ekki búið, við skulum ekki vanmeta Víkingstelpunar, nei, þær geta heldur betur komið tilbaka. Og það er önnur löng mínúta hérna. spennandi að sjá hvað gerist. Nú er náttúrulega eftir komið í hitt, Já, þar sem að Káur var sterkari. mjög sterkari hérna seinast, Já, sjáum til. En ég kalla eftir að Víking líka að breyta aðeins meiri ykkur. já, Þetta er aldrei mikið að sama og Kárstelpur er búin að lesa þetta. Kristín til dæmis búin að vera gríðarlega sterk að taka á móti með bakhund og flippa þegar hann fær hana mitt á miðina. Þarna, einmitt. þetta, Þetta er þessi að tala um. Það þarf að breyta það sem eru til. já, Hún þarf að fara utar út í fórhunduna eða senda langan. Hún getur ekki gert mikið með takkana langt frá borðinu. nei, Þannig við þurfum að fara að sjá breytingar hérna, annars held ég að KR sé í góðri stuði. Vel gert hjá þér. Við sjáum Víkingur eiginlega að komast inn og er ekki rétt að sækja, já, en það verða ekki tekið nokkra bolta af því KR-ingarnir eru að senda allt á borðið. Já. Finn þetta spil handa KR miklu betur en Víking. já, Og Víkingur þarf að passa að komast í sitt spil hérna. Þeir eru að halda fram að sækja, þeir eru bara að ná næsta bolta líka. Þetta var vel gert. já, Löngu uppgjöf og fara beint í spil. Já. Þetta er það sem þurfa að gera miklu meira af. Mhm. Miklu meira af. mm, Flott móttaka hana. Frábær já, spil að KR. mjög vel gert. Já, frábær gert. Þær eru að líða vel út í þessum tvílaleik. Já. Báðar þær komast vel inn. Já, það eru mjög góðar saman. Mm, Þetta er það sem búin að sjá margóft. Víking kemst inn og sækir. Já. En KR tilbúið. Og Ársæll er búin að fá nóg af þessu, hann tekur time-out. Ég ætla að spá því að hann sé að fara að segja að breyta aðeins meira til. Já. Bæði í uppgjöfunum og líka þegar þeir eru að sækja. Það gerir þetta aðeins og auðvelt fyrir KR-ingarna stundum. já. Vist líka svolítið ef að einmitt þær eru svolítið mikið að opna og KR-ingarnir eru komin alltaf kúlunni aftur á borðið. Ef þær ná honum einu sinni enn, þá held ég að það vinni stíð, sko. Mér finnst það Nákvæmlega. svolítið mikilvægt að koma alltaf einu fleiri. Akkurat, þetta er hárrétt að því að þetta er alveg rétt það sem við gera að opna, það með ekki hætta því, Já, en það verður að vera aðeins með tánum fyrir næsta. já. Kannski búast betur við hvert hann getur komið. Af því að hann þarf heldur ekkert að vera frábær, sko. Bara komin á borðið. Akkurat. Eins og við erum að segja að það er erfitt alltaf kúlun að ganga oft í tvílega, Já, þannig að ef maður næri að setja 2 til 3 góða bolta í röð, já. þá er það oftast nóg til að vinna stíð. Það er komin tími þá.
Já, vingur á ekki. Já, löngu ekki strax betri. Hann Kristín ekki flippið það. Frábæri ekki Kristín. Já. Ég er búinn að sjá að Lóa er búinn að vera vandræði með móttökurnar. Þannig að taka hann á snemma að mínum mati. Og vittlausum megin þarna í ykkurvinni, dómari kallaði þetta vel. Og ég held að hann hafa skoppað vittlausum megin hjá Kristínu. Stóð aðeins mikið nála miðinni. Já. Svo sem að það má bara vera hana fórna megin, fórna helmingin. Já. Eða fórna helmingin, fyrir rétt. Níu fyrir KR. Já. Þetta var flott. Það var mjög flott. Koma forundin inn. Nákvæmlega, það þurfa að halda þessu áfram og breyta til í staðsningunum. Frábær spil. Já. KR er bara að spila gríðarlega vel hérna. Já. Báðar að komast inn og þar sem að þær eru með kannski sem búið að vanta vingunum minna, þær eru ná að tengja saman höggið miklu betur. Já. Þegar Kristín opnar þá Ársæl tilbúin næsta og Já. Já. Og KR tekur þetta 3-1 Já. og þá erum við komið leik. Það var ótrúlega vel spilað hjá þeim. Já, þetta var flott. Þetta er alveg eins og tölum við fyrir. Þær þekkja hver aðra vel og eru góður í tvíla Já. og Mér finnst það skipta mestu máli að vera svolítið bara saman í þessu, svolítið að tala saman og fagna saman og svona. Nákvæmlega. Þetta er liðis í tvíla en ekki einstælings. Já. En virkilega flott leikur og staðan er þá 2-1 í leikjum. KR komið á blað og núna spila þá Kristín sem var að eiga frábæran tvílaleik og Nefna sem að eru þetta engin auðveldur leikur. Já, þá fer næst leikur í gang. Eins og segið, það er Kristín Ingi Björk Magnúsdóttir og Nefna Tasits. KR verður að vinna rest sem var nokkuð ljóst þannig eftir að það var 2-0. Og nú býður Kristínar alvöru verkefni, það er Nefna. Getur kannski sagt að vingur sé í bílstjórastættunni hérna að deilinu núna. Já. En Kristín búin að eiga flott tímabil, bæta sig fullt. Já, hún er alltaf mjög góð í hinum leiknum. Hún var frábær í sem tvílega. Já. Ef hún spila þannig áfram, þá getum við verið að sjá spennandi leik hérna á móti Nefinu. Já. Hún er náttúrulega líka bara svo góð í að taka hann snemma og svona hratt og fast. Fara yfir með bakhundurinn sérstaklega. Já. Og hún er kannski, við sáum á hann Ársæl keppaði Nefinu. Kristín er kannski aðeins agressíra leikmaður. Já. Vill meira sækja og taka frumkveð. Já. Og eins og segja, með takkan í bakhund. Já. Sem ef hún notar það rétt, þá getur hún komið svo hratt inn með bakhundinni. Já. Og þetta er eitthvað sem hún verður að reyna að gera í þessu leik. Komast inn með takkana og reyna að festa Nefinu út í bakhund.
Já, það slá hérna inn aðeins þetta upp. Það var 2 mínútur þess. Það var gott til að aðeins að svona venjast hínum spilunum líka. Þessi leikmenn hafa mest áður og Nefn hefur haft sigurinn í öll skipti hingað til móti Kristjánu og öllum reyndar, þannig hún kannski tals líklegri fyrirfram, en ég væri alveg til í að sjá Kristjánu vinna Nefnu núna og gefa okkur 8 leik. Já, það væri náttúrulega mjög spennandi sko. Já, það væri aðeins skemmtilegra. Já. Og í 8 leiknum væri þá Lóa og Þóra sem myndi spila hann. Ég myndi ekki fúlsa við því. Nei, það væri skemmtilega loka leikur sko. En nú er leikar að byrja og það er Kristín sem byrjar með uppgjöf. Net þarna. Takk eftir. Flott þetta. Já, Nefn aðeins að finna fyrir þessu hérna, komið sér inn. Kristín byrjar þetta vel. Leiðið 3-1. Já, skemmtilega stig. Það er flott. Kristín halda kúlinu vel á borðinu. Já. En líka að setja fína bolta. Þetta er ekki neinn færi hérna beint, sko. Já. Bara hálffæri. Já, hún er mjög góð í að koma kólinu á borðið, sérstaklega í spili sko. Nákvæmlega, hún getur haldið henni gangandi. Já. Það er oft erfitt að vinna stíð á mótinni. Já, þegar maður er að mjög. sækja. Já. Maður þarf að gera svo mikla vinnu, sko. Flott Já. þetta. Frábælega spilaði Kristín í byrjun. Lítið mjög vel út. Já. Og leit mjög vel út í tvílaði líka. Já. Og við getum verið að fá alveg leikina. Flott spilaði Nefn. Új. Þetta var svekkjandi. Þetta var pínu hefnið Nefn hana. Samt gott stig. Já, flott stig. Kristín þarf að halda áfram. Hún er komist inn, nota fórn og bakgrunna. Hún mun að koma sér aðeins á borðinu þegar hún er búin að sækja fyrsta. 6-6 núna. Nefn ætlar alls ekki að gefast upp hérna. Ekki lofa öllum því. Já, og flatt þarna. Flott uppgjöf. Já, 8-7. Gott að Kristín gefur sér tíma hérna.
Og Nefn er búin að jafna. Ætlaði langa hann í fórund, það borgaði sig á hann. Það var svo þarf að valega með það. Af því að það er ansi gott færi fyrir Nefnu. Flott þetta. Þetta er hún góður. Já. Eins og segjum, hún er rosa góð að gera ráð fyrir hvert kúlan kemur. Já. Það er ekki nóg að lúpa bara einn á hana. Það þarf að gera miklu meira. Frábælega gert. Mjög góð í að skipta líka frá fórund til bakhund. Nákvæmlega. Vel gert þarna. Já. Frábælega spilaði Kristínu áfram svona takk. Já. Og Nefna þarf að heldur betur fyrir því til að bjarga sér lotið hérna. Úff. 10-9. Þetta er æspennandi. Nefna á uppgjöf sem hjálpar henni. Új. Þarna held ég að Kristín væri komin með lotuna. Já. Vá, þetta var rosalegt stig. Hversu svekkjandi. Þetta er svekkjandi, en hún þarf að gleyma sér strax og halda áfram, hún er að gera hárrétt. Já. Vel gert þarna. Mjög vel gert. Og aftur séns að klára þetta. Net. Það munar millimetrum hér á. Já, þetta er ekki búið. Þetta er ekki langt þegar þau búið. Kristín er að spila frábælega. Hún komast vel inn á Nefna, ég er bara í vandræðum með að vinna stigina. Já, við sjáum, hún er bara að byrja að setja á borðinu hún Nefna. Já. Gætur að bjóða hættinni heim, en núna hún allt í einu sjans á að taka þessa loti. Vel gert. Þetta er ótrúlega vel spilað hjá. Já, ég er bara sjálf þess að Kristín spila svona vel. Mjög gaman að sjá. Já. Hún þarf að halda svona áfram. Hún er að komast inn, hún er ekki að gefa færa á sig. Hún er ekki heldur að gefa henni stig. Nei, Ekki að skjóta út af mikið. hún er að spila hárrétt. Hún er að spila það hárrétt og núna leiðir hún 13-12. Plötu þarna. Þetta er rosalega lota. Já, þetta verður áfram. ekki jafnara þetta. Næstu því ekki hárrétt. Við sjáum, hún veit alveg þegar hún fer hún auðarlega á Nefnu. Nefnu er aldrei mikið að segja ská. Já. Og það er Kristín tilbúin á móti. Rétt fram í hana, en nú er það Nefna með settbolta. Og enn og aftur brúnin með. Ég Þetta held er að það rosalega er 3 heppni. í þessu loti. Já. En Nefna stelur þessu lotinu í lokin. Vel gert hjá henni, en þetta var frábær lotið á Kristínu líka. Mér fannst það að stjórna spilinu. Já. Sem ég hefði kannski ekki veðjað á fyrir þessu loti. Nei. Nefna var virtist bara að vera ótrúlega komin í lota. vandræðan tíma. Já. Ég held að Kristín ætlaði að taka þetta. Já. En það má aldrei vanmeta Nefnu. Nei. Og hún getur gert ótrúlega hluti við þetta borðtennisborð. Hún leiðir hérna 1-0. En lítur vel út fyrir Kristínu. Hún þarf að halda áfram að spila svona. Og hafa trú á að hún geti tekið þetta. Já. Og halda áfram að koma sér inn. Bæði með fórund og bakgrunn og gera það vel. Vera tilbúin að countera hana. Leit mjög vel út. Nefna það kannski að koma sér örlítið betur inn líka. Hún var dálítið passív eins og við segjum. Leiði Já. Kristín til að stjórna. Já. En hún stjórnaði vel. Akkurat. Hún kannski bjóst við fyrir lótinu að hann þurfti ekki að sækja stig. Nákvæmlega. En hún lendi heldur betur við vandræðum í þessari fyrstu lóti. Já. Ég held að Nefna muni koma mjög sterk inn í næstu sko. Já, Ég held það. algjörlega. Hún mun ekki vanmeta hann í eina sig Nei. og mun vilja vinna hvert einasta stig. Já. Já, ég veit ekki hvort þú breyta reglunum og það er meira en lóta á milli núna hjá honum Ella, en þetta er allavega langar mínútur. Og þá kemur Kristín tilbaka.
Og 1-0 fyrir Nefnu og hún byrjar mjög upp hérna. Já, sem Nefna mætir ákveðin hendileg strax. Já. Hún ætlar að vinna. Flott þetta. Þannig þekkjum við Nefnu. Já, þetta er aðeins meira líkt henni. Já. Og við sjáum, hún vill ekki lenda í sömu vandræðum hún gerir fyrst lúti. En sjá hvað Kristín gerir tilbaka. Virkilega vel spilað hérna núna. Já, núna veit hún hvað Kristín getur og það ætlar ekki að bjóða upp á nein færi viðbótir. Nei, það er nú auðljóst. Og núna Kristín Fjörnulundir orðið smá óþólum og kannski hún þarf að passa sig á þessu. Já. Það sem gerir svo vel í fyrstulóðinu var að komast inn í spil, Já. allt á borðið. Já. Og Nefna byrjaði þá að klúra. Já. Nefna fær ekki mikið betri byrjun þetta, 6-0 yfir. Góð ekki. Já. Já, við sjáum alltaf Nefnu þessar lóti heldur en fyrstu. Já. Hún var Það er nú alltaf augljóst. slögg þá og núna er hún að spila mjög vel. Já. Net. Frábælega gert. Þetta er það sem hún getur. Já. Og þegar hún veit að Nefnu er frá að opna á ská í fórhundinu, Já. þá er oft bara nóg að spara hana og pressa hana aðeins Já. og verðinu bolti. Það Vel kemur hann gert. mjög öryggur tilbaka. Þetta þurfa að sjá meira af. Já. Já, reyna aðeins og mikið. Já. Já. Þarna. Þarna spari bakutinn. Já. Eins og segi, við sjáum ekki marga svona bolta, ég held þessi fyrst í þessum leik. Já. En þegar við sjáum það, þá eru þau góðir. Mjög góður. Þetta er dýrt. Já. Það er ekkert búið að ganga upp þessa lóti á Kristínu. Nei. Við hvað var ógeðslega góð í fyrstu. Það var aðeins að kiksa hérna. Og Nefna tók þetta nokkuð örugt. Já. Já, hann hafði allt annað að sjá Nefnu þessari. Já. Hann mætti hún ákveðnileiks og, Já. og sýndi hvað hann getur. Ef Kristín spilar eins og hún gerði í fyrstu þá væri það náttúrulega rosalega. Þá væri þetta góð leikur. Já, akkurat þá varum við að sjá rosalega stig hérna sko. Já. En það er ekkert grín að taka á móti þessu bolta frá Nefnu. Nei. Þegar hún færi sér færi, það er bara Já. gríðarlega rétt. Það veist Kristín geta verið aðeins meira þolum og bara í móttökunum aðalega. Já, Þegar hún fekk langan þá var hún svolítið bara að sækja út í lofti. akkurat. En það er eins og við erum að segja, maður þarf auðvitað að sækja góðan bolta, Já. annars með Nefna refsa. Já. En maður má ekki gefa henni frítt stig. Nei. Það er bara Það var að vera þetta góða millibil aðna. nákvæmlega, maður þarf að hugsta þannig að Nefna mun alveg fá sín færi og hún mun taka þau. Já. Þá þau færi sem maður fær sjálfur, maður þarf svo sannarlega að taka þau þegar maður getur. Já. En ekki gefa fleiri stig. En þetta er ekki búið. Það er nóg eftir þessum leik. Og ef Kristín getur komið sér aftur inn eins og hún var í fyrstu, þá getur við fengið æsispennandi endasprettina. Og það er Kristín sem byrjar núna. Já.
Já, Já, finn þetta. Getur nefnilega alltaf farið í bakund. já. Hún með takkana, hún frekar örugg þar. Mm. Hún þarf ekki að gera fast, bara halda þess þar, bíða. Og koma fórni síðan inn. Alltaf aðeins yfir hérna. Já. Nefn gríðarlega örugg líka frá borðinu. Já. Það ekki tæli landamótunni þegar hún byrja að bakka eins. Nei. Hún getur haldið honum oft gangandi. Flott spil. Nefn bara dottir í gang. Og það erfitt að finna svör í þessu. Já. Net aftur. Já, Kristi verður að koma svo smössum í borðið. Maður kannski ekki vanur að þarna æfa mikið smass. Kýrast ekkert oft í leik. Nei, ég mitt. Þetta kannski skrýðin högg, en... Það svona svo skemmtilegt að spila við nefinu. Já. Fær maður svona. Nákvæmlega. Net aftur. Já, og að loknu kvennaleiknum byrjar Galla. Hann settur á klukkan 1, en ef þessi leikur heldur áfram eitthvað framöður þá þetta bara hefst hann að leikloknum, hvenær þetta verður. Vel gert þarna, frábráðum. Já, og mjög lágur og góð. Já, góðu snúningur og góð stæsning. Áfram svona. Já, fór hann í aftur, já. Ennum brúnin, já. Nefn áskrift af brúnuboltum í dag. Já, mitt. Það bara stundu þannig. Ég segi alltaf að það ekki til heppni í borðtennis. Þeir sem miða bara utalega, þeir fá hann bara oftar í brúnuna. Þeir sem miða á mitt borðið, þeir fá hann mjög sjaldan í brúnuna. Nákvæmlega. Þannig gengur þetta bara. Já. En leiðilegt að lenda svona oft í þessu fyrir Kristínu. Já, mér finnst flott hjá Kristínu samt að halda bara áfram, því að oft þegar eitthvað svoleiðis gerist eða maður klórar ekki eða eitthvað svoleiðis þá náttúrulega henni að vera maður smá pirraður eða eitthvað svoleiðis, en hún búin að vera að gera bara mjög góða hluti. Gengur ekkert upp hérna núna. Nefna komin í ansi góða stöðu og einu stigi að tryggja Víking Íslandsmeistaratitilinn. Spennandi. Og hún gerir það. Og þá það ljóst, Víkingur Íslandsmeistari 2021, þriðja árið í röð. Og meðan að fagna því hérna, beint til liðsfélagi sinna. Já, kannski bara eins og við máttum búast. Víkingur sterkar aðilinn eru með sterkasta liði í dag, heldur þessi óhætt að segja, hvernig megin. En flott hjá KR, kom tilbaka og taka tvílaleikinn, gefast ekki upp. Já, það var mjög flott í skemmtilegt að sjá Kristínu hana hvernig hún kom inn í leikjum Nefnu, óhrædd spilaði og Nefnu þurfti að fara með þetta á næsta level til að ná sér í. En við ætlum að fara að segja þetta gott, ég ætla að reyna að plata Nefnu í stuttu viðtal, þannig að ef þið eru að horfa, ekki fara. Ég ætla að hlaupa yfir á ná henni, þannig eftir 2 mín og svo klukkan 1 hefst kallaleikurinn. Þannig að bless í bili og bless Harriet, takk fyrir að vera með mér. Bless, já, það var bara mjög skemmtilegt. Ok, frábært, takk. Já,
Ég vona að sé einhver enda að horfa. Ég kom með nefnu til mín í stuttu viðtal. Við ætlum að gera það á ensku til að sé aðeins stælara fyrir okkur bæði bara. Nefna, congratulations. Thank you. What did you think about the match? Fun, interesting. Yeah? Yeah, I mean, you are, if I choose man of the match with 2 games won, it was a good game against Kristin, especially the first set. Yeah, She almost had you. Yeah, let's say that I didn't prepare so well for beginning. No, it surprised me as well. She played really well. Yeah, But this is the 3rd year in a row that you guys win. yeah. Yeah? It's still as fun. Yeah, nice. Okay, good. Yeah. You of course coach all the girls that are with you on the team, right? Yes, right. What do you think about, do you see constant improvements year by year? Let's say that I see more on training, More not training. on matches. Yeah. It And takes maybe time. this is something, I mean, not new, but you know, like it's just once in the year and just one table, so Yeah. And it's stressful to Yeah, play. And, yeah. They are still young. They're still young. You But have it's progress. Yeah. Yeah, in my team and like all teams, also Kauer. Yeah. Yeah, young girls playing around you, of course, which is good. What was I going to say? Yeah, you've still not lost a match on the women's side, Yeah. so congrats with that. Thank you. But you still enjoy playing, of Yes. course? Yeah? Yeah. Okay, good. And I like when it's tough, like first set, so I get like more it willing was, to play. It was fun to see as well, because it's not often that we see you in the women's matches when you look like, you might lose and are in trouble. So it was on my side looking, I was like, oh, this is something new. Never not try to fight for the... I felt like that just when I playing with men's, like boys. Yeah. But now I get into it, and it was fun. Yeah, exactly. Well, I'm just gonna have it short because it looks like they are about to give you guys the trophy. So again, congratulations. Thank you. Tack And, fyrir. tack. And yeah, so in 15 minutes the men's will play. So we'll be back then. Okay. Thank you. Bye. Bye.
hækkað upp, skiljum við, og tala. Við vorum svo cirka hér.
Jæja, Já, verið velkomin hérna á úrslitakeppni karla í borðtennis 2021. Með mér hún Lóa, halló. nýkrýndur Íslandsmeistari kvenna Já, þakkaði fyrir það. í liðakeppni. Já, til hamingju, hvernig var að spila? Það var bara mjög gaman. Já, spennandi leikur, sérstaklega tvílega leikurinn. Hefðum viljað taka hann kannski. Sá það hérna, það var allt í járnum þar. Já. En samt sem áður, bara mjög gaman. Gaman að fá að koma að leika í svona flottan sal með svona flottur uppstillingu. Algjörlega, ég var einmitt að hugsa það. Það er mjög gaman að sjá sko hvað þetta er hérna professional. Já. Geirflór og hérna og ljóskastarar og allur pakkinn. Nákvæmlega. Og ég man þetta var svona líka fyrir 2 árum. Já, Þá horfði ég á þetta hérna bara heima í stofu í Slóvakíu og það var mjög gaman að sjá og frábært að þetta sé aftur svona flott setup. Já, einmitt. BH hefur náttúrulega mikinn metnað þegar kemur að svona alls konar. Já, það má svo sannarlega segja. Já. Og hérna, já, en Ingimar var að lýsa þess fyrir mig hvernig að var að koma þessum ljóskösturum fyrir og ég get ímynda mér að það hef ekki verið auðvelt en frábært framtak, allt saman með hérna, uppsetningun að gera og gaman að vera komin hingað, ekki sammála Lóa? Jú, mjög. Og skemmtilegt að hafa svona plöntur líka. Svolítið lifandi. Já, það er allt öllum brögðum beitt eins og maður segir. Já. Nú, hvað, þetta er náttúrulega alltaf svolítið óskiljanlegt setup A, B, X, Y, Z, ég hef aldrei náð þessu nýja kerfi þannig að hérna, gerir þú einhverja grein fyrir því hvað gæti gerst hérna í uppsetningu, hverju mæta hvorum í þessum leikjum? Það er efra liðið sem á að vera heimalið. Já. Ég held að það sé X, Y, Z, ef ég man rétt. Ok, já. Já. Og hvað heldur þú að gerist þetta? Hver heldur að mæti hverjum? Vittu við það kannski? Er það komið að blað? Það lítur alltaf út fyrir að Daði ætla að byrja að spila fyrir Víkinga. Já, hann er eitthvað að hlaupa og hérna, sína takta á löppunum. Já. Enda er hann mikill lappakall, fljótur á löppunum, hefur alltaf verið. Já. Og það lítur út fyrir að Magnús Gauti ætla að byrja hjá BH. Já. Bara spennandi leikur í uppsiglingu. Já, svo sannarlega. Já, hérna Daði hefur nú kannski ekki mikið verið að æfa svona síðustu mánuði en hann er samt búinn að taka svolítið í spaðan, veit ég, upp á síðkasti og er náttúrulega alltaf seigur og rosalega góður að hérna, halda boltanum á borðinu og það þarf alltaf að hafa fyrir því að vinna hann, þannig að Maggi, þó að Maggi sé náttúrulega í hörku formi og góðu leikmaður þá er þetta alls ekkert gefinn leikur. Nei, einmitt. Ég held bara að það gildi alla leikina sem við munum sjá hérna eftir. Já, það er bara engilega að segja hvernig þetta fer, mjög spennandi. Já. Svo var nú bara nýlega ráðinn nýr landsliðsþjálfari. Já, spennandi. Mjög spennandi. Peter Nilsson. Hann var nú búsettur hérna lengi vel. Já, ég sá að hann hefði verið að þjálfa liðið áður. Já, var að þjálfa í KR og Víking og þekkir íslenska borðtennis vel. Við höfum farið í æfingabúðir til hans í Svíþjóð og bara allavega mín reynsla af honum er mjög góð. Já, þannig að þú ert bara spenntur fyrir því að fá hann aftur. Mjög spenntur, alveg bara gaman að sjá svona einmitt annað skipti sem er ráðinn erlendur landsliðsþjálfari. Það er metnaður í þessu, gaman að sjá og eins og ég segi, ég er bara mjög spenntur að sjá hvað Peter Nilsson hefur upp á að bjóða. Já. Hann er mjög reynslumikill og var meira í segja hérna í gamla daga sko mjög góður leikmaður, var meira í segja
í svona æfingabúðum stundum með þessum gömlu kempum Valdner og Persson og félögum. Held ég selji það ekki dýrar en, eða sko ég held ég sé að fara með rétt mál, selja það ekki dýrar en ég keypti það. Ég man ekki hvar ég heyrði þetta en mér finnst þess að hann hafi verið þarna allavega svona í landsliðshóp Svía. Þeir voru náttúrulega alveg gífurlega sterkir á heimsvísu Já, á þessum árum. einmitt. Alveg merkilega sterkir með hvað búa kannski þarna á þessum árum 8 milljónir eða svo, 10 milljónir í Svíþjóð í dag og voru samt að ná að challengea Kínverjana sem eru náttúrulega yfir milljarður Já, einmitt. og þjóðaríþrótt sko þeirra. Já, Og það væri náttúrulega gaman að sjá ef það myndi einhvern tímann gerast aftur hérna í Evrópu eða einhverju öðru landi að það kæmi svona hópur af super dúper góðum leikmönnum eins og þarna til þess að aðeins svona gera þetta meira spennandi á heimsvísu. já, Aðeins og létt fyrir Kínverjana, þeir eru með svo gífurlega ríkan kúltúr og mikinn mannfjölda í þessu og stútir þetta alveg grimmt. algjörlega. Þannig að það er svolítið erfitt að keppa við þá en samt er borðtennis spilaður bara alveg þetta er rosa vinsæl íþrótt á heimsvísu. Við kannski tökum ekki alveg eftir svona á Íslandi en það er samt alltaf gerast hérna hjá okkur Íslendingum eins og við erum að tala um set-upi og til dæmis golf í öllum félögum hafa leikurinn að byrja. Það er Magnús Gauti sem byrjar með uppgjöf. Daði bara byrjar að setja hann á borðið og blokka, staðsetja hann. Maggi svona aðeins og fljótur á sig kannski. Óhöppin þarna. Neti. Það er náttúrulega þannig að í uppgjöf ef kúlan kemur við neti en lendir samt á hinni hliðinni þá er hún endurtekin en í miðju stigi ef það gerist þá er bara haldið áfram. Já, einmitt. Við erum alltaf að vera mátt að gera því að það er fullt af fólki heima í stofu sem kannski þekkir ekki alveg nógu vel inn á reglurnar og svona þetta er náttúrulega flókin íþrótt. Ég man til dæmis í fyrra það var Jóhannes að lýsa og fekk mikið hrós frá fólki sem kunni ekki alveg nógu vel inn á borðtennis og reglurnar og hann var svona að útskýra einfalt þannig að við kannski reynum að gera það líka. Já. Vel gert að vinna þetta. Já, þakkaði fyrir það. Já, löngu uppgjöf í bakhönd, vill láta Daða sækja. Á 6 stiga fresti fá báðir leikmenn tækifæri til að nýta sér handklæðapásu. Magnús Gauti gerir það, ekki Daði. Akkúrat. Og Maggi er kominn yfir, það er vissulega það er uppgjöfina, potar hann aðeins á hátt og Daði nær að sækja á hann og staðan 4-4. Hálfleik uppgjöf. Daði potar svolítið hátt, Maggi nær að klára í bakhönd. Þetta fer spennandi af stað, það er enginn að spara neitt, gaman að sjá það. Já, sjáum að báðir leikmenn eru mætt til leiks að krafti í fyrstu lotu. Maggi er aðeins svona að ná yfirhöndinni núna en já, Daði var með þetta í byrjun.
2 uppgjafir á mann, 11 stig til þess að vinna lotuna verður það er ekkert verið að spara foröndina hjá Magga, setur einn í forönd og næsta í bakhönd, vel staðsett. Óheppinn. Fer í netið en snertir ekki í borðflötinn og þar með fær Davíð stig. Magnús Gauti klárar fyrstu lóðuna 11-6. Þetta svona svolítið sem við erum búin að sjá gegnum gangandi hjá báðum, aðalega Daða að pota uppgjafirnar og vill bara fá Magga helst til að sækja og hann vill eiginlega blokka hann út. Daði reyndar ekkert mikið fyrir að flippa, þetta helsta móttakan hans en Maggi einmitt mjög beittur í þessu og fær hann svona hálfháan í vasa bakvönd að snúa sig við og hamra hann beint í forundina alveg svona. Þannig að boltinn kemur hratt og erfitt að ná honum ef maður ekki í balans, vel grántaður. Þannig að já, 11-6 fyrsta lota, vel gert að sem sagt snúa þessu við hjá Magga Gauta. Svolítið óvanalegt að sjá samt ég bjóst ekki alveg við, ég held að væri kannski ég myndi nota Daði í tvíliðaleikinn, þeir ofta skert á og svo kemur hann eftir tvíliðaleikinn í 4. eða 5. leik. Já. Þannig að ég bjóst ekki við þessu en ok, þeir eru að eitthvað að breyta til Víkingar, það verður gaman að sjá hvernig þetta spilast og þróast. Já, vonandi lofa það bara góðu. Já, heldur betur. Þetta var náttúrulega svolítið bara verið að spila sig inn í fyrstu lótuna sá ég, en þeir voru svona báðir, vildu svona einhvern veginn sækja á þetta allavega Maggi Gauti sko og ég held, með þessa 2 leikmenn held ég að við séum að fara að fá svolítið að flugvelda sýningu þegar að líður á hennar leik, ég alveg viss það, við sjáum hvað gerist. Já, við sjáum að núna skipta leikmennirnir hlið og það er Daði sem byrjar með uppgjöf að þessu sinni. Það er gert eftir hverja lótu, það var sem sagt skipt leik, helming eða vallarhelming og já, sá sem gaf ekki upp í fyrri lótunni fær uppgjöfina. Það var það Daði sem byrja núna leikinn, hótar aðeins og langt. Þarf að vinna sem sagt 3 lótur og 3 leiki til þess að vinna við raunina. Já, nú er Maggi svolítið að sækja á Daða að vera að hitta. Yfir hliðar snúningur á þessari uppgjöf og Daði setur hann aðeins yfir. Við heyrum að sérstaklega Magnús Gauti er að nota fagnið tjó og tjóle. Það er kínverska, ekki satt? Jú, þetta var alltaf stóra spurningi. Hvað þýðir þetta tjó? Já, allavega hef ég heyrt að það þýðir bara flott eða fallegt, eitthvað svoleiðis. Ég held ég aldrei fengið skýringu á þessu hjá kínverjum. Það þýðir ekki neitt. Ég veit ekki, kannski endilega prove me wrong eitthvað sem maður veit betur. Já, endilega sendi bara inn á kommentin, er ekki kommentakerfi? Já, ef þið veitir betur. Það er komið kommentakerfi á allt nú til dags, þannig að hlýtur að vera kommentakerfi líka við þetta spjall okkar. Já, gaman að fá ykkar skoðun. Já, endilega, en þetta er samt sko Daði potar, blokkar í netið eftir flotta opnun hjá Magga, hann alveg nota allan líkamann og já, flott þetta, staðsetur hann vel alveg út í bakhönd.
Hvað var ég, já, með tjóið, sko, þetta samt einmitt svona hljóðið, sko, eins og svona sért eins og ert að pumpa í þig orkuna og losa adrenalínið, sem í rauninni það sem að svona main pointið við það að tjóa sig eða peppa sig upp í rauninni. Fagna bara. Fagna að koma adrenalínu á stað, það alveg búið að sýna fram á það. En stundum getur verið aðeins svo mikið af þessum stresshormónum og þessum, adrenalín, noradrenalín og svona, og þá verða menn kannski aðeins svo tensaðir. Og það oft svolítið erfitt í borðtennis, þetta svo fínhreyfingarnir skipta svo miklu máli í sérstaklega móttökum og bara í öllu. Já, algjörlega ekki gott að vera of spenntur heldur. Nei, það hjálpar þetta engum. svolítið fín línan nákvæmlega, sko. En það samt, kannski einmitt stundum þarf maður svona þess að peppa sig upp og það þarf líka að vera, finna milli veginn, sko, að vera ekki of slakur. Já. Eða slögg. Núna áfram með Maggi að gefa svona hliðar yfir uppgjær og Daði að setja hann í kantinn eða rétt yfir. Já, þá erum við komið með matchpoint sem þýðir að þetta gæti verið síðasta stigið í þessari lotu. Og rétt svo stríkur kúluna. Já, 10-6. Maggi tekur þessa lotu, 2-0 staðan fyrir Magga BH. Nú hafa báðir leikmenn 1 mínútu til að fara að tala við þjálfara sinn og liðsfélaga og reyna að fá góð ráð til að vinna næstu lotu. Ég sé samt sko Maggi Gauti að gera mikið meira af löngum uppgjöfum en hann gerir vanalega. Það náttúrulega sniðugt á móti Daða og það að virka vel greinilega. Og svo náttúrulega bara nýtir hann greinilega sín tækifæri. Að koma inn með forendina miklu meira. Að hreyfa sig á löpunum. Já, með stressið og svona þessar fínhreyfingar og allt það að gera sem maður oft upplifað og sé með unga líka sem hafa farið með erlendis og þá þetta svolítið svona erfitt kannski að vera mitt erlendis á móti að spila og fá kannski góða leikmenn og það pressa og það mikið til ætlas og mikið búið hugsunleikin fyrirfram og þá eru kannski móttökur í rugli vegna þess að fínhreyfingin ekki til staðar. Þetta hins vegar ekkert í fótbolta eða tennis heldur sko. Það einhvern veginn svona fyndið sko hvað borðtennis hefur mikið með þetta að gera sko og ég myndi alltaf, kannski ef ég væri einhver þjálfari af einhverju viti myndi ég alltaf reyna að stilla inn fyrir leikmenn að líka að taka svona róandi sirpur og reyna að koma sér í gott hugarástand og róa sig en að hafa samt í bakvöndinu og þegar stíðið komið á stað sérstaklega að geta þá verið í snerpunni og fókus en ég man meira þess að að Pétur Marteinn, hann sagði mér það NASA og rukkið þið Pétur en ekki mig þessa staðreind góðu áheyrendur að borðtennis sú íþrótt sem maður þarf mestan fókusin og mestu nákvæmna mesta athygli þarf að vera til staðar þegar að stíðið í gangi. Já, ég hef líka heyrt að það sé hraðasta íþrótt í heimi. Já, ég ætla einmitt að bæta því. Pétur einmitt vitna í NASA líka, einhverjar rannsóknir. Þetta væri hraðasta, nákvæmlega, hraðasta íþróttin. Pétur situr þarna á bekknum hjá BH. Já, hann í BH-liðinu, búinn að vera það í einhver ár. Jæja, 2-1 fyrir Magga. Hittir þarna smass aðeins yfir barbrúnina. Já, nákvæmlega. Við förum aðeins yfir einmitt höggin. Það var Daði að fiska eða í hávörð svona milli þessu. Fer eftir hvað boltur í rauninni hár og hvað mikil. Jæja.
Og þarna ætlaði Maggi að smassa, en hann smassaði rétt yfir. Já. Þannig að nær Daði ekki að svara uppgjöfinni. Uppgjöf fyrsta slagið í hverju stigi. Og kannski svolítið merkilegt að það heiti uppgjöf af því að það er svona smá eins og að gefast upp. Ég hef pælt mjög mikið í þessu, það heitir uppgjöf af því að það er náttúrulega slag sem maður vill alls ekki klúðra. Akkurat. Þannig að Það er einmitt brandari sem að pappans Gunnar Snorra sagði við hann einhvern tímann hérna árum áður þegar hann talaði hann hafi gert 100 uppgjafir eftir æfingu. Já. Hann spurði, hvað gerur 100 svona? Ég gefst upp, ég get. Já. Pappa djókur, þeir eru alltaf góðir. Já. Já, má ég sjá, staðan er núna 5-4 og Daði á uppgjöf, nei Maggi á uppgjöf. Þarna fór boltinn bara í pott, en það endist nú ekki lengi. Það er sem sagt þegar maður setur undir snúning á kúluna. Já. Og það er þetta að gera bæði stutt og langt og alls konar. Einmitt. Mikið atriði einmitt í borðtennis, sérstaklega svona á einmitt þessu leveli, herraleveli, að geta haldið honum stutt þannig að andstæðingurinn ná ekki að komast inn og sækja. Að hafa það svona, hafa kontról yfir því, geta stjórna því, það er virkilega mikilvægt á herraleveli. Og svo eins og þú segir líka möguleiki á að pota langt og nota það sem vopn og svo svona fyrir kannski 10 árum síðan myndi ég segja 12 árum síðan kannski þá byrjaði maður að sjá svolítið mikið bakhanda flippi kominn sem nýtt högg í rauninni. Þetta var svona, var einhver útfærsla á þessu áður og flippa með forhönd svona en svona þetta að vinna með þetta svona banana eða flip, hvað sem maður vill kalla þetta er alls konar leiðir að gera þetta er miklu auðveldara að nota bakhönduna með forhönduna að sveifla spaðanum vel og sem sagt bara yfir borðinu lítil hreyfing, þá er samt hægt að ná rosalega góðu kontróli á boltanum, miklum snúning, hægt að staðsetja hvað sem er hjá þeim sem eru búin að æfa þetta vel eins og maður sá hjá kannski Zhang Jike og Fan Zhendong rosalega góður og bara margir topp leikmenn sem eru að nota þetta sem sterkt vopn og nota þetta sem móttöku sem sko mikið vopn, já. Já, kannski við segjum aðeins frá því hvað flip er fyrir það sem ekki vita og það er í rauninni önnur leið til að taka á móti stuttri uppgjöf í stæðan fyrir að pota og náttúrulega hægt að nota hana ekki sem annað slag í leik líka ef maður fer utan bolta en það er sem sagt að breyta undirsnúningi í yfirsnúning í rauninni. Akkurat. Og reyndar hægt líka að flippa á eins og hliðar eða yfirsnúning bara það er að stilla af spaðan en akkurat, þetta er langa oftast þannig að það er svona verið að lyfta honum upp á vegna þess að hann er á niðurleið undir snúningur og flikk honum upp eða flipp honum upp skemmtilegt orða tiltæki og það nú er. Já, en við sáum hérna áðan á meðan við vorum að tala flip að flip, þetta er akkurat þess að fórandi af leik. En að Víkingar tóku timeout. Já. Og það er svona smá pása sem hver leikmaður má taka einu sinni í leik. Kannski bara til að róa taugarnar eða fá ráð hjá þjálfaranum. Og það stendur þá í 1 mínútu. Með það ekki, já. Akkurat. Hér sjáum við bara að Magnús Gauti var að klára sinn leik. Staðan 11-6 í síðustu lotu. 3-0. Næsti leikur veist þú það, Lóa? Nei, ég veit það ekki. Surprise. Já. Venjan er að leikmenn takist í hendur eftir viðureign og fari líka og þakki þjálfara andstæðingsins fyrir en það er ekki gert núna vegna sóttvarna. Akkurat. Þannig að við látum okkur duga að hneigja okkur eða vinka eða eitthvað annað. Já,
Namaste verður kannski nýja handabandið eftir einhver ár, hver veit. En mér finnst það allt í lagi þróun. Ég hef ekki alveg skilið ekkur bara að taka í hendina á öllum alltaf. Það er ekki bara svona til að sýna virðingu, mér finnst það bara mjög skiljanlegt. Já, upphaflega var þetta til þess að, heyrði ég, það var notað til þess að sýna viðkomandi að þú verður ekki með vopn. Þú verður ekki með vopn í hendi og tækir í hendina á einhverjum og í Indlandi þá þá gera þeir bara svona namaste og svo Ítalíu og Spáni og Frakklandi og svona þá er að taka þetta heldur lengra og þá er faðmlag og jafnvel koss eða 2 eða 3 eða 4 eins og Ítalíu sem við stöðum þá svona mismunandi hvort það eru 2 eða 4 kossar og þá ruglast fólk og merkilegt nokkuð þá náttúrulega breyttist COVID rosalega hratt út þarna skiljanlega sko. Ég var svona að hugsa mitt, já handaband hvað alltaf eins og ég sé þetta fyrir mig, þú veist, maður veit ekki hvað fólk er með hendurna sína þannig að þetta er ekkert af hverju maður er alltaf að taka hendina fólki en þetta er náttúrulega læknir sem er að tala núna, kannski Já, einmitt já, maður hefur nú þurft að taka hendina á alls konar höndum og ég vona bara að þetta verði þess að verði slútað vonandi að COVID slúti líka fljótlega að fá kannski bara allt landi bólusett, það ætti nú ekkert að vera alltaf erfitt fyrir okkur 300.000 manna þjóð og ég hef nú heyrt til dæmis eins og í Ísrael þá er bara lífið aftur farið á fullan gang eins og allir bólusettir og það væri gaman ef að lífið geti aftur farið í eðlilegt far fljótlega. Nú kannski verður það jákvæða úr öllu þessu amstri og vesenni að unga fólkið átti sig betur á því hvað veirur eru, farið svona að hugsa af áhuga hvað nú þetta gæti verið og átti sig betur á hver er munurinn á bakteríum og veirum og svona, það veit það enginn út á götu. En veist þú það? Hver munurinn á bakteríum og veirum er? Ég heldur betur. Já, getur kannski sagt okkur frá því í stuttu máli? Ok, já, sem sagt. Veirur eru svona minnsta eining af lífveru sem í rauninni er spurning hvort þetta er lífveru eða ekki. Það er ekki kjarni, það er ekki nein svona frumulíffæri, það er bara í rauninni prótínkótað kódex svona yfir erfðaefni, RNA eða DNA og erfitt að átta sig á því hvort það er eitthvað svona consciousness þarna baki. Bakteríur eru töluvert minni en frumur. Það talaði með 10 sinnum fleiri bakteríur í líkamanum en frumur. Skemmtilegt nokk. En þar er allavega kjarni og alls konar frumulíffæri. Já, þakka þér fyrir þennan fróðleik, Davíð. Já, alveg sjálfsagt og bara spurðu eins og þú vilt þetta. Ég hef alltaf gaman að tala. Við sjáum að dómarinn Ellert, hann kastar upp á hvor á að fá að gefa uppgjöf með peningi og þó sem þetta er annar leikmaðurinn sem velur hlið og já, sá sem fær sína hlið upp, hann má velja hvort hann vilji byrja að gefa uppgjöf eða hvort hann vilji velja vallarhelming. Og það er nú oftast sem leikmenn vilja byrja að gefa uppgjöf. Einmitt. Já, það er ákveðlega, það er alveg rétt hjá þér. Það er alveg 95% tilvika að velja menn að gefa upp. Það svona er að öllum líkindum hjá langflestum leikmönnum sem sagt, betra að hafa uppgjöfin í rauninni. Það á að vera svona advantage. Já, það er kannski helst í tvíliðaleik sem maður vill láta andstæðinginn byrja og það er þá til þess að maður geti ráðið hvor tekur á móti. Og svo líka í tvíliðaleiknum þá veistu hvar kúlan lendir á sem sagt, þú ert búin að útiloka helminginn af borðinu, hún lendir ekki þar. Þannig að það er vissulega minna svona advantage í því. Já. Nú eru Magnús Hjartarson og Birgir Ívarsson mættir á völlinn og þeir eru byrjaðar að slá en þeir fá 2 mínútur til þess. Algjörlega, ég var að hugsa sko, mér er svo óþolandi þegar að vera að sýna sem sagt kameran er á leikmönnunum fyrst þegar þeir eru að slá sig inn fyrir leiki og maður er svona að reyna að spotta tæknina og pæla aðeins í hreyfingunum og svo fer myndavél alltaf strax á dómarana.
Já, má endilega bara gefa þeim líka sviðsljósi en ekki þá, mér finnst það svo crucial moment að sjá tæknina hjá leikmönnum og svo líka annað rosalega oft, þá er þess að þegar menn er að gefa upp þá er kameraengulinn á þeim á móti þeim sko og svo kasta þeir upp og um leið og þeir ætla að fara að slá kúluna þá breytist engulinn, sjónarhornið og maður sér ekki uppgjöfina, það er alveg sko. En það er svona verið að, já heyrðu, leikurinn er byrjaður, Birgir á uppgjöf, byrjar á því að Þetta var flott stig. Mjög skemmtileg fyrsta stig, boltinn gekk vel og Klárar þarna beint með forhend. Já, akkurat, svona Magga Gauta signature shot. Já. Beint út af í forhendina og vel gert hjá Magga H. Já, skemmtilegt að byrja leikinn sterkt. Það næsta stig ekki alveg flott en Það er oft þannig sko, finnst mér að segja að viltu að ég lækja, ég ætla aðeins að lækja mér og þér kannski líka. Maður sjá, þetta er þægilega, er þetta ekki þægilega? Jú, bara flott. Já. Hvað var eftir að gera, segirðu? Við vorum að sjá hérna Magga klára flott fyrsta stig Já, en næsta stigi var mjög stutt. Það er rosa oft henni sem maður sér eitthvað geðveikt flott stig og næsta stig er bara eitthvað drasl-stig. Já, en þetta er spennandi, 2-2 jafnstaða. Þá átti Birgir aftur uppgjöf. Já. Þeir eru náttúrulega félagar og voru saman í Svíþjóð og áttu heima saman og eru með svona lengi vel á svipum level og spennandi að sjá alltaf þegar þeir mætast, gaman að sjá, ég veit ekkert hvað er að fara að gera, það eru bara veist þú, ertu með einhverja spá, eitthvað svona sem þú hefur að segja um að þessi tveir leikmenn mætist, finnst þér annarkvor sigur stráklegri? Alls ekki. Nei, ég veit ekki. Ég bara geti trú að þetta færi í 8 lótu. Það er sem sagt, fyrir það sem ekki vita, 5. lóta leiksins og jafnframt svo síðasta af því að það þarf 3 lótur unnar til að vinna eitt leik. Einmitt. Maggi flippar hérna með bakundurinn sinni. Vissulega er Maggi búinn að vera nýlega í Danmörku, fór þangað og var í hálft ár að æfa. Mjög gaman að sjá að þegar menn fara svona erlendis og sækja sér þekkingu, var smá heppni með Birgi, nettið yfir. Og já, var sem sagt í Danmörku Óðinsvéi minni mig og í bara góðri æfingarstöðu, sagði hann Maggi H. mér. Þannig að það er alltaf mjög gaman að sjá þegar íslenski leikmenn gefa sig í það að fara bara sjálfstætt erlendis og reyna að bæta sig og afla sig þekkingar. Koma með hann aftur hingað. Já, sem er náttúrulega mjög nauðsynlegt í svona litlu brotttennissamfélagi eins og er á Íslandi að þekkja allir alla. Já, einmitt, þannig að það er mjög gott að fá svona ferskt input og annað viðhorf og sjónarhorn frá mismunandi leikmönnum og þjálfurum út í heimi. Birgir var náttúrulega líka í Svíþjóð og 5-7 Birgir Aukjö. Þetta var greinilega net, eða hvað? Já, einmitt, þegar net í uppgjöf þá þarf að gefa uppgjöfuna aftur upp og enginn fæði stig. Alveg eins og í tennis. Maggi er með fórustuna.
Já, góð uppgjöf. Birgir nær svona teygja síðan, sleppi spaðanum meira sér aðeins og nær svona setna stutt og Maggi hérna flaska á þessum. Níu sjö. Þarna var nefnilega svolítið mikill snúningur á lúppinu frá Birgi og Maggi reyndi að countera og þá var einmitt svona erfitt að stilla af hallan á spaðanum til þess að fá hann á borðið og fólk kannski heim í stofu átta sig ekki alveg á því hvað snúningurinn á kúlunum skiptir miklu máli. Það er svona, maður finnur það ekki fyrir maður byrjar að spila sko. Og reyna að bæta sig í borðtennis að snúningur skiptir svo rosalega miklu máli sko. Svo lítil kúlan og hérna aðeins aukinn snúningur vegna þess að hún grípur svo vel á gummið sjálft skiptir alveg gífurlegu máli og þá er svo mikið atriði einmitt að stilla spaðan rétt af til að koma móts við boltan þannig að hann fari á borðið, já. Já, og svo náttúrulega mikilvægt líka að breyta til í snúningnum til þess að andstæðingurinn veit ekki hverju hann á að búast við. Svo sannarlega. Þetta er spennandi, 10-9 er staðan. Sannarlega. Magnús á uppgjöf. Já, 10-9. Og hann flippar í bakgrunn, vinnur lotuna 11-9 og fagnar því. Það er jafnfram minnsti munur sem er hægt að vinna lotu með, 2 stiga munur. Einmitt, það getur farið upp í bara hið óendanlega í hérna, stöðunni, það er að segja að þetta getur farið bara, já, til dæmis 45-43, það er reyndar eitthvað svona, einhverja takmarkanir á þegar þetta komið rosalega langt, það þekki alveg ekki alveg, en hérna, það er allavega 2 stiga munur og maður hefur oft séð leiki fara mjög langt, sko, miklu lengra en líkindafræðin ætti að geta spáð fyrir 50% líkur á að slúttist leikurinn eða fari áfram og oft er þetta svona sálfræðin sem einhvern veginn spilar inn í það mikið að leikirnir fara miklu lengra en það er hægt að gera starffræðilega séð. Hérna, já, sálfræðin spilar mikla rullu hér í borðtennis eins og við þekkjum vel, sko. Já. Að vera rétt stendur og ekki rétt stendur er oft lykil eða sem sagt, já, skiptir miklu máli. Algjörlega, maður þarf líka að hita upp hugan, er þetta að segja. Já. Það er alveg mikilvægt og að vera líkamlega tilbúin. Einmitt. Keppindur fá mínútu milli lota til að ræða við þjálfara, ég veit ekki hvort ég var búin að segja þetta. Ég var bara búin að tala um time-out-talið. Já, talaði einmitt time-out held ég sko, það bara og hérna, það einmitt eins og segir gildi sama regla með tímalengdina 1 mínúta sem maður hefur í time-out og svo milli lotna. Nú, Magnús á uppgjöf í lotið númer 2, Birgir flippa með bakhönd og vinnur stíði mjög góður í að flippa með bakhönd á mínum mati hann Birgir. Góða bakhönd, góðar að blokka með bakhöndinni. Fórhundin kannski aðeins lagari. Þetta er það sem Maggi Há er góður í að svona að opna með miklu snúning. Hann getur náða mikinn snúning í svona í fórhundinni sinni. Stóra sveiflu og hérna og það getur oft verið bara erfitt að tækla svona mikinn yfirsnúning oft og það er svona sem maður sér hérna, já, til dæmis Timo Boll, hann notar mikinn snúning oft í þessum opnunum sínum á þess að þurfa að vera einhverjar neglur og byggir upp stígið sitt með því og það er svona oft svona kannski vantar hjá Íslendingum gegnum tíðina að einmitt hugsa líka svona þannig að setja hann fyrst á borðið og svo byggja upp stíð og fá föstu högginn sem maður hefur færi á. Þarna er Birgir að koma sterkur tilbaka eftir að hafa lent undir hérna 1-0.
4-1, Maggi á uppgjöf númer 2. Það netto yfir og staðan 4-2. Handklæða pása. Já, eins og Davíð var að minnast á áðan með að halla spaðanum rétt, það skiptir miklu máli að loka spaðanum vel þegar maður ætlar að blokka svona opnun. Já, nákvæmlega. Og mikið atriði einmitt sko var haldið fast handfangið ekki hversu mikið kúlan endur kastast af spaðanum sko. Já. Þannig að það rosalega erfitt að maður stífur að blokka hægan snúningsmikinn bolta, það alveg vonlaust. Þannig að 4-4, Maggi flippar þessu uppgjöf, Birgir reynir að snúa sig við í vasanum og kiksar í brúnina á spaðanum. Þetta einmitt það sem Maggi góður í, að snúa sig við með forundinni þegar hann kemur svona hálflangur og setja hann einmitt í vasan eða bakvönd, hann gerir það gjarnan. Klappa borðinu, milli stiga. Já, að losna við svitann í hendinni. Þá eru menn oft svona að strjúka á borðinu. Já, ég held að það sé orðið svolítið svona sálfræðilegt líka bara til að komast á svona. Já, kannski nákvæmlega bæði það og með handklæðapásuna það svona fínt að sumir hafa verið svona nýtt eitthvað tricks líka eins og að reyna skóna og eitthvað eru alveg úr sambandi. Já, þetta mikill taugaleikur. Já, og taugaíþrótt, borðtennis bara. Algjörlega sko. Það gaman að því. Staðan frekar jöfn, þetta lítur út fyrir að verða bara mjög spennandi leikur. Já. Spurning hvort það fari bara eins og segir í 8 lóti. Maggi kiksar með bakvöndinni, staðan orðin 7-7. Já, tvær svona stutt hreyfing í opnunum og bara lúmskur stuttur bolti var hérna alveg við netið sem hann lendi. Birgir reyndi að pressa hann á móti og tókst ekki til. Góð móttaka hjá Magga en næst í mig. Þá staðan orðin 8-8 allt í járnum. Bolti þarna á Magga, Birgir tekur stíið, finnst hann vera svolítið svona hik í bakvöndinni. Svolítið sérstætt að sjá, hann með góða bakvönd en hann tók þetta stíð, já, 9-8. Við sjáum að báðir keppendur eru með góð klapplið. Liðsfélagar eru að standa upp milli stiga til að fagna. Já. Gaman að því, náttúrulega miklu skemmtilegra að keppa í góðu liði með góðan liðsanda. Gerir mjög mikið. Já, gaman þegar það er stemming í salnum og við sjáum að það er svolítið áhörundum mætt gaman að því með að þetta er búið að vera COVID ástand allt saman á þessu og það gerir meira fyrir sportið þegar það er mættur áhörundur. Heyrðu, þarna var þetta 10 greið Birgir, þetta var glæsilegt hjá Magga að halda rónni undir pressu og tók stíð, staðan orðin 2-0. Báðar lotur alveg í hörku baráttu, það sem að
Maggi endar uppi sem sigurvegari 1-0 í leikjum fyrir BH, 2-0 í lotum í þessum leik fyrir Víking. Ellert dómari hefur ekki þurft að lyfta neinum spjöldum. Vonum að það komi ekki til þess, eða hvað? Já, Viljum við sjá einhver kannski smá láta sjó, læti? sko, en við þetta er alveg gaman. Hann alltaf hefur alveg, ég hef séð allavega hann Birgi fá spjald Já, og kannski líka svona moment þar sem mörgum finnst að hann hefði átt að fá spjald en hefur ekki fengið það. já, Minna hjá Magga, já. dómarar hafa kannski ekki verið allt og spjalda glaðir hérna í gegnum tíðina á Íslandi. Nei, Kannski ekkit allt og mikið þurft þess, það er svona prúðmenn oftast í bortennis en jújú, það hefur svona stundu þurft í gegnum tíðina, maður er alveg upplifa það. já, hefur þú fengið eitthvað spjald sjálfur? Nei, ekki Nei. Ekki hérna á Íslandi allavega. Já, Ekki heldur erlendis, ég man ekki. Ég man samt hérna að Martinez frakki sem er á mörgum talin fyrir eitthvað óþolandi týpa. Svona gaman að sjá hann spila, svona skemmtilega stíl. Einhvern tíma fékk hann gult spjald og svo ætti hann að fá rautt spjald og það setti fótinn svona upp á borð og dómarinn bara fann ekki rauðaspjaldið sitt, þannig að hann tók ekkert fótinn af borðinu. Það var bara eins og algjör sauður hann að djalla í dómarunum og dómarinn þurfti að fara eitthvað að fá lána rautt spjald frá öðrum dómara. Það var loks rautt spjald. já, það er svo ekki nóg að segja bara rautt spjald, maður verður að sýna það. Já, greinilega, ég svo sem þekki ekki alveg reglurnar, ég held það þurfa að sýna það líka. Ó, já, já. Forhendin, flott. Staðan er 3-1, Maggi að nota forhendina vel. Sjáum að Darvis er að hita upp, hann tekur greinilega tvílega leikinn. Já, eins og við var að búast. Það Já. mætti náttúrulega ekki láta Magga og Daða spila hann. Af því að, Nei, já, einmitt, Það hann þarf verður að náttúrulega- spila tvílega leikinn og svo, já, við veitum reyndar ekki alveg hvernig hérna. já, uppöðun er sem sagt þannig að það eru tveir leikmenn sem taka 2 einliða leiki í byrjun. Svo kemur inn nýr leikmaður frá hvoru liði og einn af þeim sem tók einliða leikinn fær að spila með honum og svo tekur, já, fer eftir hvort það er heimalið eða gestalið, hvor tekur næsta leik. Já, En það er sem sagt þannig að hver leikmaður spilar 2 leiki, þannig að það er annarkvort 2 einliða leikir eða 1 einliða leikur og 2 leikur. þarna voru svona mistök á báða bóga. Birgir potaði hátt en Maggi sett hann yfir. Staðan orðin 4-3 fyrir Birgi. Potar aftur hátt og yfir. Staðan orðin 4-4. Mikilvægt að halda ró sinni þegar það er svona mikil pressa. Það getur verið erfitt. Já, akkurat. Wow. Já, vel gert hjá Birgi en Maggi nær þarna að hann fer í kantinn á spaðanum og hann setur hann á borðið og tekur stíð. Afsakaði það. 5-6, 6-5. 7-5 fyrir Magga. Birgir á ykkur. Birgir er með bleikt handklæði. Það er svona
skemmtileg innkoma. Já, mér finnst það svolítið flott, sko. Ekki? Jú. Þetta er skemmtilegt. Já, flott að vera með eitthvað svona öðruvísi. Mér finnst fólk mjög oft vera með eins handklæði. Það er svolítið Já. leiðilegt. Gaman að hafa smá fjölbreytni. Ég keypti nú daginn hérna appelsínu gult og rautt handklæði, svona í einhverjum herlitum, eða svona hérna munstri og svona fjólublátt handklæði, þannig að það er... Já, kannski fáum við að sjá þig jafnvel bara eftir ár á þessum sama velli með eitthvað svona skemmtilegt handklæði. Já, hver veit? Það gæti gerst. Hver veit? Já, hérna, þú varst náttúrulega að keppa í undanúrslitum. Jú, já, við spilum móti Víking og töpuðum þar. BH spilaði móti HK og unnu þar. Já, en allt sterk lið, skemmtilegar Já, viðureignir. Já, einmitt. Aðeins meira spennandi kannski heldur en í kvennaflokknum og náttúrulega bara 4 lið þar í ár. Já, einmitt. Já, þetta er bara búið að vera tæft í öllum lotum. Alltaf eitthvað 8-8, nú er staðan 8-9, Magga í hag og hann smellhittir hann. Snýður sig við og setur hann út af í bakhundilega. Já. Staðan orðin 10-8 og match point komið. Birgir Já, tekur er það sem timeout. sagt set point þegar lotan er að klárast en match point þegar leikurinn, já. Akkurat. Einmitt. Já. Nei, hann tók hann ekki timeout. Nei, ok. Nei, greinilega ekki. Þarna opnaði Birgir með miklum snúning, hægur bolti, Maggi reyndi svona að tímasetta hann niðurleið og reyna að stjórna honum á borðið og setja hann í neti. Staðan orðin 10-10. Já, hvað gerist þegar staðan er 10-10? Þá er einmitt, já, popquiz, þá er ein uppgjöf á mann. Það er nákvæmlega, sko, ein uppgjöf á mann til að jafna þetta út. Og eins og við töluðum áðan, þá þarf að vinna lótu með 2 stiga mun. Akkurat. Maggi klárar leikinn, fagnar þarna innilega, vel og innilega og staðan er orðin 1-1 í þessari viðureign. Ég ætla aðeins að taka mig hlé, góðu áheyrendur. Já, Davíð myndist áðan á að afsaka sig í stigi og það er kannski gert ef að maður vinnur stig sem manni finnst kannski vera svolítið ljótt eða jafnvel ósengjant, gjarnan þegar kúlan snertir netið og svona skoppar mjög lágt á borðinu hjá andstæðinum eða fer í kantinn eða eitthvað svoleiðis. Já. En nú eru liðin að undirbúa tvíliða leik, þá koma 2 leikmenn úr hvoru liði og spila saman og það verður spennandi að sjá hvernig liðin stilla því upp. Það er allt öðruvísi að spila í tvíliða leik heldur en einliða leik. Það náttúrulega virkar ekkit endilega að setja 2 bestu leikmennina saman og ætlast til að verði bestir í tvíliða leik líka. En
það snýst líka það að spila vel saman, tala vel saman, byggja upp stigið fyrir andstæðinginn. Já, það verður mjög spennandi. Ef ég man rétt þá hafa leikmenn 5 mínútur milli leikja til að undirbúa sig. Og við sjáum að lið Víkings farið fram. Og já, ég hafði vist ekki rétt fyrir mér með að þetta yrði færi í oddalótu, en það gæti ennþá gerst og við gætum líka séð leikinn fara í oddaleik. En það verður bara alltaf komið í ljós. En mjög spennandi. Já, kannski líka gaman að segja frá því að það var mjög nýlega verið að innlega svona nýja reglu í tvíliðaleik og það hafði áður verið svoleiðis að tvíliðaleikspar þyrfti að vera í eins ból eða allavega í ból í eins lit, en nú er búið að afnema það, held ég, alveg örugglega. Mér finnst þess að Tommi hafi verið að segja það við mig daginn. En ég býst nú við því að báðir liðsfélagi verði í eins treyjum af því það er bara flottara. Og nú lítur út fyrir að liðin sé að bara verða klár. Jói frá BH, Jóhannes, er kominn inn á völlin og hann heilsar dómaranum og hann ætlar að spila með Birgi, sýnist mér. Þau eru báðir með bleikt handklæði. Þetta finnst mér flott. Og það er þá Darvis sem kemur og spila fyrir Víking og hann spila með Magnúsi. Spennandi. Já. Kannski skrítið að sjá þá spila saman í tvíliðaleik. Ekki Daða. Maður hefði kannski ekki haldið það. En þeir eru náttúrulega mjög sterkir saman, Darvis og Magnús. Já. Og eins og áður er kastað upp á hvor fær uppgjöf. Og já, líkt og áðan fá liðin 2 mínútur til að slá sig inn. Já. Nú er í tvíliðaleik svolítið önnur svona uppsetning á þessu. Þá skiptast leikmenn í hvoru liði að slá boltan og þá sem sagt þarf hinn að færa sig frá. Þetta er ekki eins og í tennis að badminton, þá getur hver sem er slegið, þá þarf að taka einn í einu og skiptast á hér í bortanis. Og uppgjöfum þarf að vera, á hægri helming borðsins eingöngu. Já, og báðum megin, það má ekki skoppa. Einmitt, annars er hann vitlaus megin og stigið tapast. Já, það er náttúrulega mjög leiðilegt að gefa þannig uppgjöf. Og í tvíliðaleik verður dómarinn líka standa til þess að hann geti haft góða yfirsýn með því hvort að leikmenn sé að gera löglegar uppgjafir.
er náttúrulega svolítið svona hendur að vera örvfent í tvíleika og tvenda þar sem að uppgjaðirnar eru eins og vannilega, getur gert alveg eins og uppgjaður og gefur vannilega. Já. Og Náttúrulega mjög gott líka þegar annar leikmaðurinn er örvhentur sérstaklega. Já, ég meina það í rauninni þá henta líka betur að sko skapast meira rými og já, bara hreyfinguna ekki. auðveldara að koma með kannski fórundina inn sem er Fyrir báða, já. já, oftast svona sterkasta vopnið, allan hjá mjög mörgum. En við sjáum að Jóhannes og Ingi Darvís eru að slá inn saman af því hinir eru þegar heitir, þannig að það er bara flott það má líka. Og það er BH sem gefur upp þá fá þeirra ákveða hvor byrjar og sömuleiðis fá Víkingar að ákveða hvor vill byrja að taka á móti og það getur skipt mjög miklu máli. Birgir byrjar á aukju á móti Magga 0-0. Og kláraði þarna í Jóhannesi. Jóhannes er stundum varnarspilari og stundum er hann sóknarspilari. Í dag er hann sóknarspilari. Hann ákvað fyrir kannski svona ári síðan að krydda aðeins upp á þetta. Reyna fyrir þess að varnarspilari og æfði lengi þannig, sem hefur gert á síðasta ári. Það er náttúrulega svolítið skemmtileg tilbreyting. Ég pældi í þessu sjálfur fyrir einhver löngu síðan, hvort maður ætti að taka tímabil svona. Það er bara gamanlega sko, skemmtilegt að skera og mikið tilbreyting í því, þannig að það er og gaman kannski líka fyrir aðra að fá öðruvísi leikmenn spila stíla. Það er bara flott. 3-1 er staðan fyrir BH. Og við sjáum að bæði liðin er að byggja stigin svoleiðis upp að hægt sé að sækja í þriðja boltanum. Einmitt. Einmitt, já, bæði lið svona reyna að komast inn undan. Vel tímasett þarna hjá Darvís að taka hann svona í lægsta punkti og á móti töluverðum viðsnúning. Ég trúi því að Víkingar sé að treysta það að vinna þennan leik. Annars hefði þeir trúlega ekki sett upp svona. Já, einmitt, já. Fimm. Flott stig. Sex og þá geta menn tekið handklæða pásu. Staðan jöfn, Jóhannes gefur upp. Verið brúnina.
Já, Efni hérna og staðan 7-6, Jóhannes á afturuppgjöf. Jóhannes er náttúrulega gífurlega góður í tvíliðaleik og bara mjög svona útsjónasamur leikmaður og snjall. Já, Það reynir svolítið ekki mikið spurning. á það í tvíliðaleik sko. Einmitt og að vera svona að hugsa staðsetningar og hvar veiku punktarnir eru, taktík. algjörlega. Já. Vilt þú veðja á annað lið? Hver heldur þú að vinni? Ég skal ekki segja. Eða þú, ert þú með einhverja favorites hérna? Ég er náttúrulega kannski ekki alveg hlutlaus þú hérna, en Nei, ég held að þetta geti orðið mjög spennandi leikur. Já, það held ég nefnilega líka. Wow. Heyrðu, ef það var aðeins hærra til loft svo hefði ég Já, hvað gerst. þetta var mjög svekkjandi af því að þetta hefði kannski farið á borðið Já, það hefði. en það er sem sagt þannig að ef kúlan snertir eitthvað annað áður en hún lendir á borðinu þá stíði ekki gils lengur. Þetta hefði náttúrulega verið mjög auðveldur bolti fyrir Víkinga en einhver veit hvað hefði gerst. Já, en fyndið það er náttúrulega mjög hátt til loft hérna inni. Já, það ætti ekki að vanta plásið sko. Víkingar taka fyrstu lóðina. Já, þetta var spennandi lóta. Skemmtilegt að sjá að í stúkunni eru mikið af leikmönnum frá bæði KR og HK sem eiga ekki lið fyrir í dag en komum bara til að fylgjast með. Já, einmitt. Það sem er að segja meiri hluti sem er, já, úr þessum liðum. Akkurat. Það er náttúrulega alltaf gaman að sjá áhorfendur hérna á bortennis mótum og keppnum á Íslandi og það er náttúrulega, þessi íþrótt er æðisleg og á sér alltaf trausta fylgjendur sama hvað. Sérstaklega í svona flottum sal. Já, þetta er náttúrulega alveg frábær uppsending. Já, eins og við fórum inn á áðan aðeins þá náttúrulega hefur verið svona breyting og bæting á aðstöðum hjá félögum, allavega eins og hjá Víking þegar við fengum gólfið sem við notuðum fengið fyrir smáþjóðleikana og stóð lengi bara óáreitt uppi í TPR en var síðan sett á fyrir einhverjum 2 árum eða eitthvað svona mjög gott. Það er náttúrulega alveg frábært fyrir íslenska bortennis að hafa góð gólf. BH er búin að vera í þeim framkvæmdum líka, voru með þetta græna og erum með núna grátt og gott gólf Já. Og nú er það Víkingur sem ágjöf og þá breytist það hver á að taka á móti, þannig að núna tekur Jóhannes á móti Darvis. Já, en einmitt, KR er með æfingaherbergi, eða það ekki? Jú, það var líka sett á laggirnar fyrir 2 árum eða eitthvað svona og það hefur skipt sköpum. Já, mikið nýtt. Já, vissulega. Það mætti kannski vera aðeins plássmeiri samt alveg þokkalega gott fyrir einfaldar æfingar. Já. Plássið er líka mjög gott í KR. Já, Það er mjög gott. algjörlega. En vantar svolítið plássið í BH og Víking. Plássið er líka gott í HK, en það er svona sama vandamál í HK og KR að það þarf að rúlla borðunum. Já, Taka náttúrulega. það er svona vesen. Ekki að koma hvern sem er og æfa. Ekki nema í herbyggið, sko. Já, auðvitað. En já, Víkingar og BH yngar þeir búið því að borðin er alltaf uppistandið. Það er mjög gott og náttúrulega við erum á rík þjóð, ríkt land á að vera, þarf ekki mikið pláss innan hús. Það ætti að vera aðgengilegt fyrir okkur og ég væri til í að sjá miklu fleiri í þessu sporti. Ég hef trú á því að það getur gerst. Þetta er við eigum þannig séð supporti fyrir börnin að geta keypt spað og gúmmi og
skó og allt það og haldið því við og það finnst öllum gaman að spila þeir taka í hönd borðtennisbað í hönd og byrja að spila. Það kannski svona búið að vera aðeins svo mikið líka að keppnum alltaf í gegnum tíðina frekar en æfingabúum. Ég væri svona hlynntaður í því að sjá bara svona fá sjálfstraust við það að æfa sig meira og meira og vera betri og sýna þessu þolinmæði og gefa þessu tíma og þá verður líka meira gaman að spila. Sammála því. Við sáum hérna að Ellert dæmdi þessa uppgjöf ólöglega að Magnús hefði sett hana röngu megin á sínum borðhelmingi. Já, ég mistaði þessu. Heyrðu, ok, gott að þú ert að fylgjast vel með. Já. Það svolítið mikið af þessum boltum að Maggi tekur, hann snýr sig við, opnar hægt með miklu snúning og það virðist virka ágætlega. Leikmennirnir að vinna með það að gefa hverjum öðrum merki það hvernig uppgjöf þeir að gera. Það náttúrulega mjög gott að gera það. Þá fær liðsfélaginn betri hugmynd það hvernig svar hann fær tilbaka og hvernig hann ætlaði að bregðast við því. Það einmitt minna miklu að maður viti hvað liðsfélaginn er að fara að gera, hvernig snúning þetta fara að vera hröð, löng uppgjöf eða stutt eða hvernig bolta getur maður búist við næsta. Þannig að akkurat eins og þú segir skiptir miklu máli að láta aðeins vita af sér hvað maður er að hugsa. Flott þig, mjög flott þig. 5-6, Víkingum í hag. Jóhannes gefur seinni ekki. Sex. Já, 6-6, allt að gerast. Darvis reynir hérna að plaffa hann, setja hann bara flatt, fast og pressa hann en tókst ekki til eftir að Birgir opnar hérna með bakhöndinni hægt. Nú í tvílega þá meitt sko, þá svolítið mikið atriði í rauninni staðsetningar að mínu mati og að sjá hvar mennirnir eru staðsettir. Oft eru þeir komnir út lengst út á völlin einhver staðar og rosalega erfitt að fá hann þá kannski stutt í bakhund eða eitthvað. Já. Þetta er langt í forhund. Og líka sterkur leikur að reyna að staðsetja þannig að andstæðingarnir flækist fyrir hverjum öðrum. Já, ég veit. Snertinetið þannig. Heppni með BH-ingum þannig. Já. Staðan orðin 7-7. Birgir gefur upp á Darvis. Góð móttaka þarna hjá Darvis, hann mitt gerir það sem maður sér svolítið sjaldan en sterkt vopn, sérstaklega þetta notað sparlega. Pota fast svona alveg í forundina og kemur með hann svolítið oft á óvart. Þarna aftur. Já. Þjálfarnir báðir að kalla hvatningarorðin á völlinn. Já, því var nú nýlega breytt. Alltaf verið að breyta borðtennis. Ég held að það sé bara engin íþrótt sem tekur svona hröðum breytingum eins og borðtennis. Já. Síðustu 10-20 ár. Það er gjörbreyst. Já. Gjörbreyst og ég hef verið hlynntur hverri einustu breytingu. Já. Ekki kannski alltaf í byrjun, en síðan hef ég bara tekið þér svo vel í sátt að mér alltaf finnst að vera að skref í rétta átt að þróa íþróttina til betri vega. Já, frábært. 10-9. En hvaða breytingu ertu þá sérstaklega að tala um? Ég var að tala reyndar þá núna, já, ég ætlaði að minnast á það þessu var breytt með þjálfarana þegar megi kall inn á. Það var ekki þannig áður? Nei, oft var maður að sjá þjálfarana fá rautt spjald við það að fá viðvörun, halda áfram að kalla eitthvað og það er oft erfitt að átta sig á því hvort þetta er bara hvatningar og koma svo áfram eða er þetta ráð og oft voru þá þjálfarar líka alveg
steinhissaðir fengur raut eða hvernig sem það nú var og svo væri svo bara breytt og það má segja hvað sem hann inn á. Já. Það náttúrulega hægt að segja hvað sem erlendis á íslensku en kannski vill maður ekki alveg gefa upp alla taktíkina hérna. Nei, ég veit. En það má allavega segja hvað sem Já. Leikin í gangi. Herri, ég ætla að hafa mér kaffisopa, kemur með spúri. Já. Það þá 2-0 fyrir Víkingum. Spennandi. En við sjáum að bæði liðin að ræða við þjálfara sína. Eða ég held allavega að þið séu kannski bara BH. Allavega Ársæll ræðir við Víkingana og Tómas við BH-ingana. Það getur ennþá allt gerst, við sjáum það, staðan þetta fór 11-9, þannig að það munar ekki miklu. Og já, hvað sem getur gerst. Davíð, nú hefur þú náttúrulega verið að þjálfa sjálfur eitthvað. Jú, vissulega. Já, og hvernig hefur það verið? Það var nú kannski fyrst svona fyrir 15 árum eða eitthvað, þegar maður var að þjálfa ungu strákana sem voru svona af Elli sem dómarinn? Já, sem dómari og Kalli og Elvar og allir þessi strákar sem margir eru nú hættir í dag en sú kynslóð byrjaði maður á að þjálfa og svo kannski 2010 held ég, nei 11-12 þá var ég 2 ár með svona byrjendahóp rosalega stóran, það var alveg 30-40 krakkar og mér til aðstoða voru Skúli Gunnarsson og Pétur Gunnarsson bræður og miklu meistarar. Það var frábært. Svo fór ég út fluttist erlendis og svo hef ég verið að þjálfa líka svolítið. Var í KR-inu svona aðeins að draga úr því núna og það náttúrulega alltaf æðislega gaman að þjálfa í þessari elskulegu íþrótt okkar. Algjörlega. Við heyrðum áðan áður en lotan hófst að Vá, fyrir ekki, ég var að stoppa þig. Þetta var rosa bakhandi sveifla hjá Jóhannesi, ekki oft sem maður sér þetta hjá honum Jóhannesi. Þetta var vel gert, magnað, þeir eru greinilega mættir sterkir til leiks aftur eftir að hafa lent undir núna tölum. Hvað varst það að segja fyrir þig? Ég ætla að segja við heyrðum að Elli, dómarinn, hann kallaði tími þegar að liðin voru búin að tala við þjálfarana í mínútu og þá má ekki taka lengri tíma. Þá lætur dómarinn vita. Það var með þetta alveg á hreinu, stendur svo vel sem dómari þarna held ég, að því sem ég best veit, en þarna var Darvis að taka mjög skemmtilega bakhandar flip útfærslu þarna í forhönd alveg, þannig að það var skemmtilegt að sjá. Nú er staðan 4-2 og já, Víkingar eru með það nú handklæðapása, leikmenn nýta sig ekki en skemmtilegt nokk, Víkingar eru með blá handklæði og BH eru með bleik. Þetta skemmtileg litadýrið á þessum hérna. Fjögur 3. En já, með sem sagt, hefur þú eitthvað verið að þjálfa, Lóa? Nei, það hef ég ekki gert. Ok, manst þú eftir einhverjum major breytingum í Bortanes? Sem ég man eftir? Nei, þá náttúrulega helst bara hvernig liðakeppninni var háttað. Ég man Já, þegar... en ég meini svona, sem sagt, hvað má ekki gefa undir höndina og svona... Já, það var allt held ég bara fyrir minn tíma í Bortanes. Reynda með plastkúluna, manst eftir þegar hún kom núna til Nei, sjónvarpssviðið? ég man ekki eftir því, þá var ég ekki byrjuð í Bortanes. Einmitt, já, það var áður fyrir sko celluloid kúla. Bæði var hún mikið minni fyrir svolítið fleiri árum síðan sko, 38 mm, nú er hún 40 pluss, var lengi vel 40 mm eða 4 cm á þvermál. Svo breyttist hún held í 2012-13. Já, og var þá stærri. Og þá var hún stærri og harðari og svona
snerist ekki alveg jafn mikið og útfærslan á plastkúlum mismunandi var svona í þróun fyrstu 2-3 árin og var fyrir eitthvað léleg og brotnaði mikið svona í byrjun en nú eru mörg fyrirtæki búin að vera að framleiða alveg gífurlega góða kúlur og gaman að spila með þessar bestu plastkúlur og það eru stærri og mér finnst meira að segja að það mætti stækka kúluna aðeins meira. Já. Auðvelda kannski aðeins leikinn og rallyin eru lengri í dag með áður fyrr og sérstaklega þegar kúlan var ennþá minn og snerist miklu meira og þá mátti meira að segja gefa undir höndina. Þá var þetta oft svona svolítið bara guessing game eins og ég sagði árum áður átt að segja hvaða snúningu var á kúlu en það sá ekkert hvernig spaðanum var beitt bak við baki og höndina. Þannig Já, nú ert þú náttúrulega bara mesti kúlusnobbari sem ég veit Hvað getur þú hvað finnst þér þessa kúlu sem verið að spila við? Þetta er 3 stjörnu DHS kúla. Já, allt í lagi bara. Má sleppa þessum línum samt, miklu þægilega það ekki lína. Brotnaði síður og flýgur betur. Jafnvægi svona þyngdardreifingin ekki jöfn í þessum línukúlum, en já, allt í lagi. Já. Það eru ekki jafn krýminn aftur. Jóhannes feilar rétt á þessu flippi, góð hugmynd. Víkingar eru að koma tilbaka 8-7. Darvið svo ekki. Maggi tekur signature shotið sitt en kicksar og staðan er 8-8. Nei, 9-7. Það er bara alla lottur búin að vera tæpar í þessu leik. Fín móttaka hjá Magga en Jóhannes Bjarki bara nær vel að flippa hérna og er að sýna svona takta sem ég er ekki ofta að sjá hjá honum. Hann er að ná að láta þetta heppnast. BH takar lotuna. Þessa lotu, heyrðu. Þetta er að skerst núna. 2-1 fyrir Víking þó. Og 1-1 er staðan í leikjum. En svona já, með þessar breytingar og svona einmitt sko, til dæmis leikmenn eins og Liu Guliang, hann plumaði sér rosalega vel í 38 mm kúlunni og mátti gefa upp undir hendina það sem uppgæðina skiptuði aðeins svo sterkt vægi og svo var hann alls engin íþróttamaður í útliti og líkamlega séð sko, en ætti miklu erfiðar uppdráttar í dag með svona sinn stíl og enda að vera með pennhold, enga bakhönd og takka, stutta og vesen ógeðslega leiðilegur og ljótur stíl. Hann var alveg rosalega góður, vann alls konar stórmót og svona og er aðalþjálfarinn hjá Kína, eða var það allavega og þessar breytingar svona, þær er að gera þetta að meiri íþrótt að mínu mati og fólk hætti þá að miskilja þetta betur og betur að þetta sé eitthvað svitnaríki og dúlluleikur. Já. Sem maður oft þurft og allir þekkja að þurfa að verja svona fyrst en samt svolítið gaman að því sko að eftir því sem fólk er gáfaðara og með hærri greindarvísitölu þá er auðveldara að útskýra þetta fyrir fólki. Þannig að maður sér það alveg greinilega. Út af því þetta er svo rosaleg íþrótt, hún er svo geggjuð og margir atvinnumenn manni í viðtali nýlega sem líktu þessu sama við svona saman skák og box. Það væri svona blanda þessu tvennu og að þú veist það sé náttúrulega mjög fjarlægt sú viðlíking að það sé verið eitthvað að skaða andstæðinginn líkamlega eða það sé eitthvað líking við skák en svona hugsunin að þetta er rosa mikið taktík og mikið hægt að gera en samt að svona physical capability skiptir miklu málu. Það er verið að negla í kúluna og það er rosa gaman sko. Þannig að það er dýnamík og físík í þessu. Einmitt, ég hef heyrt þessa líkingu við skák að þetta sé bara í rauninni skák á ljóshraða. Af því að þetta snýst náttúrulega allt staðsetningar og hvernig högg maður gerir hverju sinni. Svolítið eins og í skák þá náttúrulega verður maður að hugsa hvernig maður ætlar að setja upp leikinn sem er bara alveg eins og í portennis. Sannlega og
Þetta eins og ég að tala með þetta svona alltaf að verða meira og meiri physical íþrótt sem gott og þetta samt öðruvísi með tennis að það hægt að stjórna kúlinu svo rosalega mikið. Ekki jafn mikið með tennisboltanum og gripið á tennisbúðunum ekki jafn mikið, það grípur ekki jafn mikið, maður hefur ekki jafn mikið kontról en það svona, skiptir miklu meira máli að sem sagt, ég meina, þokkalega góður leikmaður í tennis myndi alltaf auðveldlega vinna þó að það væri búið að fá bara stjörnuþjálfun frá bestu þjálfurum í heiminum og væri 12 ára, 13 ára, myndi það aldrei vinna nokkuð góðan tennismann. Í borðtennis það allt annað upp á teningnum. Börn geta oft verið bara rosalega góð í borðtennis. Kannski alltaf einmitt minna með þessum breytingum sko. Það svona, já, maður vill frekar sjá sko stjörnunar í borðtennisinum útlítandi eins og Rafael Nadal en ekki eins og Kasakic. Já. Já, ég heyrði einmitt sögu daginn þar sem Gummi Steff, bara einn besti borðtennisleikmaður Íslands, keppti við einhvern sem var þess vegna Norðurlandameistari í badminton, allavega mjög góður. Og hann vann hann af því þetta snýst náttúrulega bara staðsendingar. Já, hann vann einhvern ungling einhvern tímann. Já. Herru, staðan orðin 6-2 og Víkingar eru frekar mikið með yfirhöndina sé ég. Já, BH tekur timeout. Já, mér finnst badminton vera allt öðruvísi eiginlega heldur en tennis og borðtennis og squash kannski með tennis og borðtennis frekar. Svona þetta sé kúla sem skoppar og átta sig á skoppinu. Finnst mér rosalega mikið atriði sko. Já. Og tennis því miður ekki nógu vinsælt á Íslandi og skiljanlega. Það þarf rosalega mikið pláss og veðrið náttúrulega aldrei þannig sniðið fyrir okkur Íslendingar. Geta verið eitthvað í tennis úti með einstaka dagar. Já. Nú borðtennis ætti eins og að vera alveg perfekt fyrir okkur Íslendinga. Já. Það þarf ekki mikið pláss þannig séð, inni sport, það náttúrulega henta mjög vel þegar það alltaf svona kalt og dimmt hérna. Rok og rigning. Já, en í útlöndum þetta náttúrulega líka út á götu bara. Maður sér mjög mikið í Evrópu bara út í borðtennisborð. Já, það svolítið það. Þó að þurfi ekki nema örlitla vindhviðu til þess að eyðileggja leikinn en það meiri svona street borðtennis. Nákvæmlega. og kannski meira tennis erlendis. Það nú samt búið að koma fyrir einhverjum úti borðtennisborðum á Íslandi. Nú, bara hvað segirðu? Okay, niður í bæ. Já, það meiri sett að kaupa svona úti kúlur. Siggi Sverris, sölumæður í borðtennis og fleiru, hann selur þær. Já, pingpong.is, tjekki á því. Já, það reyndar ekkert á prósenti, ég veit ekki. Nei. Siggi flottur. Það ekki verið að borga okkur fyrir þetta, allavega ekki mér. Hvað núna að gera sig? Þeir muni ekki alveg hver á uppgjöf eða eitthvað svona. Nei, að rífast hver staðan var. Eða eitthvað svoleiðis. Sjöfur, Jóhannes gefur upp. Já, Birgir hengir haus hérna, ósáttur með sjálfan sig, skiljanlega. Hann sett hann háan yfir, staðan 8-4. Gerir vel, setur hann
Bolta fór inn til Jóhannessi og staðan orðin 9-4. Tíu fjör fyrir Víkingum. 2-1. Já, mér sýnist að ég ætla að sigla þessu í land. Þá já, veitum við eitthvað hver á næsta leik? Nei, Jú, við vitum það væntanlega. Það eru þá... Nei, við vitum það ekki. Já, Víkingar taka þetta. En við vitum að það er annarkvort Darvis eða Daði. Já. Og annarkvort Magnús Gauti eða Jóhannes hjá BH. Já, Víkingar hafa náttúrulega titil að verja og BH-ingar titil að vinna tilbaka. Er það ekki rétt? Jó. Þeir voru Íslandsmeistarar fyrir 2 árum. BH. Já, mitt. Já, og hérna. Svo er þetta í rauninni bara svona síðasta keppnin fyrir sumarbreykið, eða ekki? Jú. Er ekki bara pása núna á keppnum og... Reyndar er Íslandsmót unglinga næstu helgi. Já, það var náttúrulega sett á hold, frestað aðeins út af COVID, þannig að það er næstu helgi. Já. Já, það var sett í miðlokapróf hjá menntaskólanemendum. Væntanlega unglingum sem, náttúrulega mótið er tilhengað til mikillar ánægju. Já, það kannski verið ekki alveg með huga við keppnina. Nei. Já, en svona er þetta. Þetta þarf kannski að reyna bara aðlega Já, eftir aðstæðum einhvern veginn, Já. Heyrðu, nú er spennandi leikur. Ingi Darvis á móti Magnús Gauta. Þetta verður hörku rimma. Getum við búist við. Þeir mættust síðast, held ég alveg örugglega á Íslandsmótinu. Og voru þar í úrslitaleik. Einmitt. Eru svona búnir að vera svolítið með yfirhöndina á Íslandi núna á síðkastið. Eru búnir að æfa vel báður í Noregi, voru sem sagt Bergen hjá Alexei sem var þá landsliðsþjálfari. Hann var með hóp af norsurum, góður leikmannahópur vist og þeir fengu mikið út úr því. Frábært. Já. Frábært. Og hafa náttúrulega verið æfingafélagar lengi. Já, sérstaklega þarna úti sko og Darvis stækkað mikið, bætt sér mikið hérna úti, lyft lóðum og bætt á sig kílóum og fengið góða leiðsögn með tæknina og maður sér bara hann tók miklum framförum hérna úti og hefur ennþá haldið í það og hann er að fara hérna út til Króatíu. Það var sem sagt verið að bæta við einu ári á Evrópumeistaramót unglinga. Tommi fer með hann þangað. Og svo er náttúrulega Petter Nilsson nýráðinn landsliðsþjálfari, þannig að það er svona eitthvað það eru eitthvað plön hjá BT og það er náttúrulega rosalega gaman að sjá að þetta er metnaður fyrir stjórn og allir sem eru með einhverja borðtennisreynslu þarna. Það munar rosalega miklu að fólk þekki inn á borðtennis sem er að taka ákvarðanir. Já, algjörlega. Svo í Noregi þá allt í rugli með að vanta sérfræðilækna en allt að fá pláss til þess að komast á kandidatsár og vera einhvern veginn komið í veg fyrir að Íslendingar og fleiri geti komist út af einhverjum nýjum lögum og allt eru það pólitíkus sem þekki ekkert inn á heilbrigðiskerfið. Það er nú annað mál. BT stendur svo vel, leikurinn er að byrja. Magnús Gauti gefur upp í fyrsta stig, staða 0-0. Og Darvis tekur fyrsta stig.
Ó, þetta byrjar að krafti. Svo sannarlega. Flott bakhönd þarna, klárar. Já, Maggi missar hann hátt, Darvis býður, tekur hann rétt með bjómpóti, staðspil fórum. Þarna sáum við smass og fisk. Já, hérna var Maggi Gauti svolítið óþolinmóður og vildi klára þetta sem fyrst og Darvis sallar rólegur tilbaka, fiska. Já. Tók þetta stig, staðan orðin 1-3. Vel counterað, hérna opnar Maggi með bakhönd. Og Darvis counteraði með forhönd og Ská tekur þetta stig. Leiðilegt að klúra svona. Já. Hefur örugglega lúppað, hvað ég var að segja, mörg þúsund bolta í lífinu. Svona högg sem að hann er alveg mjög öruggur með, bara óheppinn að hitta ekki. Já, einmitt, þetta er meira þess að hjá allra bestu í heiminu, þá eru svona einfaldir boltar sem klúrast líka vegna þess að þetta er bara það reynda lítur út fyrir alltaf, sko. En auðveldara svo sannarlega eftir því sem maður gerir þetta oftar. Það er nokkuð augljóst. Pott, þangað til að pottið fer út af hjá Magga Gauta og Darvis fær stíð, byrjar þessa fyrstu lotu vel. Komið svolítið yfir hérna. Byrjar með ekki svara hérna. Allt flott stig en Darvis er með vá, hann er yfir. Já, flott stig líka hérna. Vel gert hjá Darvis. Klára þetta, það er svolítið að counter stigum, það er alltaf mjög skemmtilegt. Það vilja báðir svona vera fyrr til að sækja og stjórna spilinu. Já, algjörlega. Báðir mjög góðir sóknarspilarar. Já. Fínasta flip hérna. Já, Darvis tekur þessa lotu frekar örugglega. Já, það var bara flott counter hérna í lokin og hérna og var svona ekki alveg heppnast það sem Maggi var að reyna. Nei, nú sjáum við hvort hann breytir tækninni eða... Já, spurning hvað hérna Tommi þjálfari segir við það núna hvort það er einhver ný taktík hjá þeim á hérna fyrir næstu lotu. Já, sé að Maggi Gauti er samt svona, hann vill helst ekki leyfa Darvis að komast inn með flippunum sínum, hann er svolítið að hann vill taka stuttar yrkja frekar í forhönd og fá Darvis til að pota á sig og vill sækja en hafa bara ekki alveg heppnast en Darvis var líka að hitta vel, þetta var bara mjög flott lota í honum, tók þetta örugglega. Spurning hvað við sjáum núna.
Maggi Gauti náttúrulega með gífurlega fasta forhund, það verður að gefa honum það. Þegar hann að hitta forhundinu þá náttúrulega hún eitruð. Góður fílingur í Darvis alltaf, bæði bakhönd og forhund og svona liðleiki í sérstaklega upp í borðið, svona snöggur, kannski með minni power, tæknin ekki alveg honum hagstæð frá borðinu, en upp í borðið mjög snöggur og fljótur að klára færin oft þegar hann svona hálf hár. Stig. Sér að Darvis veit að Magga vill nota forhundina eða svona íta honum svolítið í bakhönd og láta hann hafa fyrir snúa sig við og teygja á borðinu. Já, algjörlega. Las hann þetta bara vel og fór svona bara róla á hann og fylgdi vel eftir í gegnum gúluna. 4-1, Magga í vil. Fóttar hérna mjög hátt og Darvis munnaði nokkrum millimetrum, hann hefði kannski farið á borðið hérna, hliðin á netinu. Þetta hefði getað verið flott maður. Já. Við sjáum að Maggi er svolítið stressaður. En hann lætur það gera sig fá, hann er með forskot. Hröð bakhöndum með tjá Darvis, mjög svona flottur úlliður, þar sem hann svona tekur hann leið og lendir og ætlaði að setja hann beint sem var einmitt góð hugmynd, heppnaðist ekki alveg. Já, maður er oft með þetta allt bara í haustum, en svo það kemur að því að skera þetta, tekst það kannski ekki alltaf alveg að beila maður veit. Nei, einmitt, þetta er svona, eins og við segjum, góðir áheyrendur á horfendur sem eru að horfa á leikinn, þetta er gífurlega erfið íþrótt og það er kannski erfið svolítið að átta sig á því hvað snúningar og snerpa skipta miklu máli en þegar það er búið að æfa vel eins og þessi tveir þá er einmitt hægt að gera ótrúlegustu hluti með kúlunni. Með það að hafa svona vald á kúlunni þá getur maður frá borðinu gert svona góð bogahögg, það er að segja að kúlan fari í boga eftir í hvernig maður lætur kúluna snúast, bara nákvæmlega sama lögmál og flugvél að fljúga. Þrýstingur í loftinu og hún leitar niður og upp eftir því sem hún snýst. Það hliðar eða hvernig sem það er, hvernig sem það er. Já, þannig að bæði sko snúningur og kraftur gerir gott lúp. Samspil á því tvenni og boginn er ekki gerður nema með því að, já, það er snúningurinn. Já, skiptir höfuðmáli. Ótrúlega boga og það væri til dæmis ekki hægt að spila borðtennis á tunglinu. Þannig að það var allavega aðeins öðruvísi. Já, það var engin snúningar sko, eða þú veist, nánast engin. Já, og náttúrulega þyngdaraflið er náttúrulega öðruvísi sem spilar Hústa. Já, segjum við... Það myndi kannski breyta meiru held ég. Algjörlega, segjum við myndum búa til bara vera á tunglinu sem væri jafn þungt á jörðin og það væri sami loftþrýstingur, þá væri ekki hægt að spila borðtennis eins og er í dag. Það væri bara þyngdarafli, það væri engin... Það skiptir svo miklu máli hvort það er mikill raki í loftinu, það er öðruvísi. Kúlan stoppar aðeins meir í loftinu og fer fyrir niður. Er loftþrýstingur mikill eða lítill ef maður er að spila til dæmis í Mexíkóborg mjög hátt upp í lofti þá myndi boginn vera miklu minni út af því að loftþrýstingurinn er miklu minni. Já. Þannig að magna hvað sko lítil atriði breyta mikið útkomunni á eðlisfræðilegan máta fyrir borðtennis. Staðan orðin 9-7, Magga Gauti vil, ok.
fer hana í kantinn á spaðanum, óhefni. En Maggi klárar lótina. Já, staðan er 1-1. Hörku leikur sem við höfum séð hingað til, flott stig og svona. Já, hvað heldur að þjálfararnir sé að segja við sína spilara? Já, það er nú það. Sko, veit allavega það, já, mér finnst augljóst sko þegar Maggi til dæmis kemst inn með bakhund, nota það sem vopn við, með forenduna, hann er ekki bara að treysta á forenduna, þá tekst allt miklu betur upp hjá honum vegna þess að Darvis er mjög góður að spotta veikleika hjá leikmönnum og spila mikið á þá og ef það vantar alveg bakhundunni hjá Magga þá nýtir Darvis sér það óspart og næra að stýra leiknum, en Maggi er kannski með svona meiri fullorðins svona alvöru próhögg í forendinu og er kannski mjög svona áberandi sterkt hjá honum með mitt hérna á Íslandi og ef hann nær alveg að leika sig með það og nýta sig það, Darvis veit það, þá spilar hann hörkuleika sem erfitt er að eiga við og það tókst betur hjá honum núna þessar lútu að vera að blokka og nota bakhundina líka að lúpa með henni og þá spilar hann betri leik, kannski breytir Darvis eitthvað til núna, sjáum hvað setur. Risky flip, fer beint á hana, hún sleikir nánast netið en fer alveg á hvítulínuna og hann vinnur stigið. Vel gert hjá Darvis. Signature shotið sitt, en Darvis er fljótur að lesa það og veit að hann fær hann í forenduna, býður með spaðan bara og leifir honum að fara bara rólega á spaðan, blokkar út í forund og vinnur stíð. Þarna opnar hann í bakhund, tekst ekki til, staðan 2-1. Já, Maggi færði sig þarna svolítið með forundina í bakhundina og opnaði þannig allt borðið fyrir Darvis sem gat bara svarað og Þetta var nú ekkert besti stuttubolti sem ég séð, en þetta var nótis að vinna stíð. Maggi var svona alltaf fljótur á sig að reyna að ná drop-shotinu. 3-1. Nei. Þetta er eitthvað sem maður vill ekki gera í leik. Nei, það er aldrei gaman að klúra á ekki. Sérstaklega ekki úrslitaleik. Nei, akkurat, úrslitakeppni og svona. Þannig, en ég meina, já, það þarf stundum bara að feysa það. Ef maður vill gera góða rukki þá eru það líka erfiðari. Algjörlega. Hann er með mikið að pota í bakhundina á Magga og Maggi er svona ekki alveg að hitta þessum bakadrápnum sínum. En hann er að hitta flippið. Þetta var flott. Já, þetta var. Rosalega sem hann er að pota mikið hátt upp hérna. Maggi. Já. Darvis kemst alltaf inn. Þetta er svaka stig. Hvað var þetta? Þetta hefði samt verið ógeðslega flott að þetta hefði virkað. Þetta var alveg
Fáralegur snúningur þarna. Hvað trúðalegur er þetta hjá Magga? Ég veit ekki hvað hann var að spá þarna. Það var ok, ég geta tekið bara auðvelt högg á borðið sko. Ok, 4-7. Já, þetta er búið að koma fyrir nokkur sinnum í leiknum. Hann setur hann í vasan hjá Magga og Maggi færir sig ekki nógu langt til að klára með fórhendinni og tekur eitthvað svona hálft fórandarhöggs. Teygja sig eitthvað allt og langt eftir boltann og þess að taka skrefið sko, taka bakgrundina hann, en þetta er svolítið valdan og vandræðum og alveg rétt eins og segir, Darvis er svona að nýta sér það. Þetta Maggi er með góða bakgrund, hann er með bara mjög fína bakgrund, en treystir hann ekki alveg nægilega mikið, sérstaklega þegar hann er pínu stressaður. Já, ég hef heyrt sér líka að fara svolítið eftir dögum hvernig bakgrundin hans er. Já, hann vil meina það mjög mikið. Ég held að sé kannski svolítið sálfræðilegt bara. Trúa á sig og sín högg sko. Já, þetta er náttúrulega allt í hausnum í rauninni þegar kemur. Hann er að hitta vel með fórandarflippinu sínu. Já. Hann er búinn að pota rosalega mikið á þessum, Darvis er að halda sig bara við pendulum basic uppgjöfunu svona í fórhundmiðju og Maggi er að pota með fórhund og svolítið hátt og Darvis svona býður og setur hann þægilega með snúning, staðsetur hann vel oftast með bakhundinu eða tekur fórhund. Ég var einmitt að fara að segja, hann ætti að gefa langa í bakhund. Maggi heldur að horfa með snúningana sína. Þessi var þetta pínu svona hefni, hann fór í brúnina en ágætið stig sem að uppskarst að því, staðan núna 10-6, Maggi aukjöf. Flott þetta. Góð bakhund sem að tekur þarna, hörku stig, 10-7. Ingi Darvis tekur þessa lotu, staðan er 2-1, Víking í vil. Og 2-1 líka í leikjum. Já, í leikjum líka. Og nú það Darvis að ef hann vinnur næstu lotu þá er hann búinn að tryggja Víkingi sigur. Já, það er mikið rétt. Það er bara ein lót eftir fyrir hann að vinna. Ef hann gerir það þá eru orðnir meistarar. Já, en það gæti náttúrulega orðið nokkrar lotur í viðbót þess vegna, við vitum ekkert það. Engilega segi borðtennis hvað er að fara að gerast. Nei. Í fótbolta, handbolta og körfubolta og svona, þá er þetta alltaf tími og það er svona nokkuð auðvelt ofta að sjá í hvað þetta stefnir en eins og núna veitum við ekkert sko, hvað er að fara að gerast. Já, það náttúrulega kemur oft fyrir hjá leikmönnum að taka 2 fyrstu lóturnar og svo kemur andstæður inn með einhverja nýja taktík. Já, nákvæmlega. Þannig að núna verður kannski Darvis að breyta eitthvað smá til. Maggi, Gauti, nei, ekki. Nei, líka Darvis. Breyta til. Skilurðu að því hann er kominn með 2 lótur og kannski núna kemur Magnús með eitthvað nýtt og bara að það er náttúrulega. Counterið. Já. Já, ef mitt. Já, aðeins og bráður á sér að sækja þetta en hætti við og missar hann yfir. Darvis á seinni ekki 1-0 yfir. Maggi missar hann aðeins og langt í flipunum.
stundum veit maður ekki alveg hvort maður má klappa eða ekki. Já, það svona svolítið spursmál nefnilega í bortinni. Það á að klappa þegar það fyrir eitthvað í brún og net og svona. Það er ýmsa skoðunar á því hjá fólki. Fisk með samt bara fínni tilraun þó að það var engin snúningur í fiskunum hans Magga. Hann svona setti hann bara flatan og það er erfitt að stýra hann á borðið. En flott stig einhvað síðu þannig séð, 3-2 fyrir Davies og hann fer ekki yfir hann bara fyrir flatt á hann og undir hann og þetta var eitthvað fyrirlegt þarna. Mikil pressa á Magga núna. Já, hann svona virðist vera kannski að setja á sig svolítið mikla pressu. Það er ekki alveg svona að sýna sínar skærustu hliðar. Hann er samt ekki að fagna jafn hátt og mikið og vanalega finnst mér. Venjulega finnst mér að eftir daginn sé hann orðinn svona svolítið hás að því hann er búinn að öskra svo mikið. Ég heyri það ekki núna. Já, nei, hann lítið að láta sér heyra. Kannski það er líka hluta ástæðan. Hann er ekki alveg í sínum gír. Hann svona er ekki alveg með baráttu gleðina og í fögnunar gírnum. Hann vanalega fer á meira flug fyrst með þegar hann er svona að sjóða sig í gang og með stemningun á réttum stað. Þeir taka timeout, BH. Þeir eru náttúrulega með stærra lið heldur en Víkingarnir. Eða hvað, það eru náttúrulega mjög margir skráðir í Víkingsliði held ég, en kannski ekki margir þetta með okkur í dag. Já. Já, við sjáum 3 liðsmenn tvo hjá BH sem eru ekki að spila í þessum leik. Já. Það er sem sagt, það er Pétur Marteinn, svo er það Tómas, er ég ekki að fara með rétt mál, Tómas Polski. Jú, það held ég. Hann er skemmtilegu leikmaður og bara flottur fýr, sömuleiðis hinnir bortennisleikmennir okkar sem eru erlendu bergi brotnir og gaman að geta þess að Norby gekk núlega til þessu KR þannig séð fyrir kannski árið síðan. Hann er frá Rúmeníu og er varnarspilari sem er mjög svona óvanalegt og nýtt fyrir okkur Íslendingum. Gaman að fá fjölbreytni í spilamennskuna. Já, algjörlega. Og líka dýrmætt að fá svona reyndan varnarspilara sem er þá hægt að æfa með. Alveg frábært. Jæja, hann hefur greinilega fengið eitthvað góð ráð. Já, hitti þennan ágætlega. Counteraði flippið hjá honum Darvis með krafti og tók þetta stig, staðan 7-5, Darvis vil og gefur upp og Maggi tekur þetta stig og hann er farin að nota með bakvöndina meira, það sé það. Hættur að hika. Þarna. Enn og aftur er hann að leyfa Darvis að komast inn þó með því að missa hann aðeins og hátt í stuttupotum sínum í móttöku á pendulum hliðar snúnings upplifun á Darvis. Það sé maður nefnilega ofta að próleikmenn nota svolítið mikið hliðarsnúning í stuttu uppgjöfunu. Það er erfiðar að halda þeim bæði lágum og svo stuttum. Það fer frekar langum, maður kemst oftast inn ef það er mikill hliðarsnúningur. Það er svona auðveldara að stjórna betur miklum undirsnúning. Það er svona það heilir upp í að fá á sig en einmitt, ef það er mikill hliðarsnúningur og hliðar undir, það getur oft verið erfitt að stjórna þeim boltum.
komast yfir en svo nú að staðan orðin jöfn aftur 8-8. Staðan er jöfn. Þetta er æsispennandi. Allt að gerast. Enn og aftur potar hann hátt á hliðar undirstöðunarsökjuna sem Darvis gerir. Darvis auðveldlega kemst inn. Staðan er jöfn. 9-9, allt í járnum. Það er að færast verið spennandi. Líka stúkan er að verða spenntari. Liðsfélagarnir, þetta er gaman. Svona er bortinnis. Algjörlega, það er gaman að þessu og greinileg stemning í loftinu. Jæja. Enn og aftur fer Maggi ekki alla leið. Þegar hann ætlar að taka forðuna, treystir ekki bakhöndina að lúpa og klikkar á síðasta bolta út af jafnvægisleysi. Darvis öruggur þarna bara að setja hann á borðið og staðsetta hann ágætlega. Staðar hann í 10-9. Mats bolti. Frábært stig. 10-10. Ég er orðin mjög spennt hérna. Ég segja með, það er rosa gaman að fylgjast með þessu flottu bortennis og hnífjant. Darvis vinnur þetta stig. Tæp móttaka hérna, skil hvað hann var að reyna og Darvis leiðir eina ferðina. Leiðilegt að klúðra móttöku í svona bolta en, Já. en það er nú alls ekki óalgengt. Það hérna gerist mjög oft þegar staðan er svona að stigin eru jafnan bara uppgjöf og móttaka. Kannski bara mörg stig í röð. Og Víkingar eru orðnir meistarar. Unnu úrslitakeppnina og fagna því vel og innilega. Taka svona einhvern sigurhring og snúa sér í hring líka. Vel að sigurum komnir, stóðu svo vel og taka við titlinum. Hvað segirðu Lóa, hvað finnst þér þetta í dag? Búið að vera gaman? Já, mjög gaman. Þetta var flott hjá Víkingum. Þetta hefði getað verið mun jafnara. Já, þetta var náttúrulega mjög jafnt allan tíman sko, en kannski fjall með Víkingum svona mikilvægu stiginn á réttum momentunum sko. Já. Þannig að Það er mjög skemmtilegu leikur að fylgjast með og mér finnst allir hafa staðið sig bara mjög vel. Já, bara flott sko. Já, en þú, hvað segir þú um þetta? Já, sama sko, þetta var náttúrulega gaman að sjá svona bara hnífjafna bortennis og stemningu í loftinu og gaman að fá áhorfendur líka. Já, gaman að sjá að fólk er aðeins mætt hérna og vonandi bara að þetta verði vaxandi með árunum. Já, algjörlega. Já, ég held að sé bara komið gott fyrir okkur í dag og við þökkum innilega fyrir okkur. Gaman að vera með þér Lóa í dag. Já, sömuleiðis Davíð, takk fyrir. Takk fyrir góða áheyrendur og áheyrendur. Við sjáum síðar.
Já, þetta er ekki alveg búið hjá okkur enn. Við ætlum áður en við kveðum ykkur að heyra í Man of the Match í úrslitaleiknum. Magnúsi Jóhanni Hjartarsyni, velkomin. Já, takk fyrir það, veit ekki hvort ég... Já, ok, ég bara segi já. Þetta var valið faglega. Já, flott. Er þið fyrst lagi til hamingju með titilinn? Takk kærlega. Hvernig er tilfinningin? Bara rosalega góð, sko. Já. Þetta svona allar, skilur, æfingarnar og klukkutímanir sem maður setur í þetta og svona að skila sér og gaman að sjá svona afraksturinn af því, sko. Já. Nákvæmlega. Hvernig fannst þér leikurinn þróast svona overall? Bara allir leikirnir. Já, bara svona heldarleikurinn. Bara rosa, sko, svolítið svona eftir planinu okkar, sko. Við lögðum rosa mikið hugsun í þetta út. Við vorum alltaf útilið og það er svolítið, þú getur litið á það sem vont en við vildum einhvern veginn að snúa því. Þannig við mixum svolítið upp að setja Daða í fyrsta leik, sko. Og það var svolítið svona element of surprise að ná því inn og svo myndi ég akkurat, sko, og ætlum við að tryggja okkur tvílaleikin með því að setja bara sterkasta parið í okkar liði, skilur, sem er ég á Darvis. Og það svolítið borgaði sér svolítið vel, sko. Hinu leikinn alltaf voru 50-50 og Birgir kom svo ekki alveg strik, skilur, það make a sense og Maggi og Darvis bara flottir báðir. Ég sá ekki allan leikinn, ég var náttúrulega hitt upp með Daða. Já. En mjög flottur leikur, þeir gera alltaf mjög flottur leik. Kemur Daði með ótrúlega bansa. Já, þetta er Monsters Inc. bouncing, þetta þarf að fara í myndavél, sko. En þetta er geðveikt, sko. Hvað er hann? Snúðan við þar, nei, Daði. Hanna? Hanna er hann. Þetta er svo talum. Þetta er lukkudýrið okkar í Víking. Þetta er lukkudýrið í Víking, ég sé það. Blár, svolítið svona, eins og til BH. Já, þetta er BH-bánsinn. Já, hann má segja það. Já, glæsilegt. Takk fyrir þetta, Daði. En bara svona lókum, þetta er annarri röðsefinni, unnur líka í fyrra. Rétt. KR. Fannst þér munur á leiknum í ár eða var þetta bara bæði erfitt eða sætara núna eða hvað? Bara bæði gaman? Bæði mjög næ, sko, algjörlega. Það var náttúrulega, já, þetta er góð spurning, sko. Ég veit það ekki alveg, þetta var kannski sætara nú, það var meira svona tilhlökkun einhvern veginn svona tilhlökkun í mér einhvern veginn og við svolítið gerðum meira út úr þessu, við fórum alltaf að borða fyrir og hituðum svona vel upp saman og byggum svona meiri móral, sko. Því alltaf í fyrra þá svolítið kom ég bara frá Danmörku og vorum einhvern veginn svona, já, við gerum okkar best að vinnum þetta bara, svolítið. Akkurat, og Darvis er búinn í Noregi og... Já, akkurat, sko. En meira svona teambuilding núna því við erum allir á landinu og getum þetta left saman og það var svolítið skilað svolítið í gullið einhvern veginn fannst mér, sko. Í þetta liti. Geggjað. Heyri, takk hérlega fyrir þetta og bara aftur til hamingju. Já, takk hérlega. Bara gaman að þessu. Yes, bye bye. Yes.